Lhakao kum 2023, Gansem ni aphat pung 10 makhai chom a. Hiche hi agei lam hilouvin pung 10 makhai masanga kipat thei ahi jongle, ikipat diu ahi ti hi hetsahna ahin kinei jin, amun Christian Revival Church Thenjang. Kin thempu Pastor Seigoulen, CRC Tuilang Area. Phat bih masa, first season. Phat homto Upa Kaisat, CRC Thenjang. Kin thuching Pa Sihkam, Houbung Neichim. Minister Moulang chule Mounu hung lut phat hintin, chuban le program a serial kipe dungjuiya number 1 na phat patna houbung la number Vo Pathen Chungnung Pen kahin vahchoi ui. Hiche la hi program chang hon, program nunglang chu ana ve leu hen, note imu diu ahi. Phat patna le thol thensona tao Pastor Paulun, CRC. Hiche hi hall mun hi taona ana kimang khalou lai ahi jeh in, hiche hall thensona taona hi inei diu a kigong ahi ti hi kahin hetsah u hen lang. Thumna, maisam semna, Pi Kimhat insung minu. Lina, houbung seiphatna, houbung secretary. Ngana, kin thempu phat Pastor Seigoulen. Gupna, CRYD te phat. Sagina, thangvahna tao Pu Mangchun, Local Pastor Thenjang, Thadou Baptist Association India. Chan chu first season. Hintin, phat bih nina, second season na thupi a hin koi u chu, pasal in numei jeh a akimu teng le nunnom ahi. Proverb bung 18 chang 22. Phat patna dinga vahchoi la nungah Lamneihat. Nina, phat lhandohna tao Pu Pakam, Executive Member, CRC. Thumna, limna thusei Pa Lhunsat, insung bepa. Lina, tilkhouna Pastor Seigoulen. Ngana, vahchoi la Pa Letkhogin. Gupna, insung mite phat ABC. Hiche sunga hi insung mite ahoulim nom jouse abanbana ihung chalhah diu ahi. Sagina, pute phat hung hintin, pute phatna jong hi ABC pute dinga houlim nom ho, pute dol ho, aban ban a ihung chalhah diu hinte. Getna, anute phat kona, CRC lhangpi phat somna, Vahchoila nungah Chinneithem Manu. 11na, houbung phat ABC. Hiche hi houbung sunga Women Department hihen lang, RYD te hihen lang, chujongle khotol houbung, chule sah le lhanga houbung mina hung kalsong cheng houlim nom imu le, chulai houbung phat ahi. Aban ban a phat hin mu thei diu ahi. 12na, Vahchoila nungah Chongminhoi. 13na, anite phat. 14na, Vahchoila nungah Nemboichong Phuikon. 15na, haosa ho phat hung intin, khatna Thenjang Inpipu hung masan tin, abana Veng Inpipu Lenchonghoi Veng hung hi mai thei intin, abana sah le lhanga jamtah haosa upa hung kalsong ho, ahoulim kigo imu le, chulai a hi kihettona dungjuiya phat hin mu thei diu ahi. 16na, Thenjang Youth Club TYC phat. 17na, Moulang phat. Phat chaina le ankonga dinga taona, Gollhang Letmang tucha. Ankong um phat pung 3 le akeh. Hichen chu tunia kichenna kin thenga kin gongto ihung chalhah nadiu iga phonlhah u hihen lang. Amaho jabolna le ngailutna vetsahna ina dinpeh jing diuvin Pakai mina temna kanei uve. Mipi tong pen kahin vahchoi uve. Ti chu mipin isah khom diu ahin, anina phat patna le hall thensona tao, Pastor Paulun, maicham semna, Pi Kimhat, insung minu, houbung seiphatna, houbung secretary, kin thempu phat, CRYD phat, thangvahna tao, Pu Mangchon, local pastor, Thenjang, Thadou Baptist Association India. Phat bih masa ichalhah nadiu gonto chu ahin tun. Phat patna la, houbung la number 4, O Pathen chungnung pen. Pathen jahnan mipi jouse ding utin, sao utin, chi jou teng le, tou lha kit utin, hall thensona le, phat lhandohna taona, Pastor Paulun in eini lhapeh diu ahi. Tuni, sopite ni Pathen mina kitetna ding ahin, houin mun aneo tah jeh in, hiche houin mun hi akisah in, tuni hin, kin theng bolna dingin, Pakai lhacha, Paulun, Pastor CRC in, Pa le Chapa le Lhagao Theng minin, hiche houin hi thengsona kan nei tan ahi, taona nei ute. Hallelujah, ngailutna dimset hengching ka Pa Theng. Nalungsetna loupi tah ho neichan uvin, vannoi boina hahsatna gentheina tampi um jongle, Pakai tunin nalungset phattheina neichan uvin, insung mite hon Pakai, tunia chate ni namin jal a kikhutsuina neina ding hon a, phatsotna kona lunggel ngaito kin got ahin neina ho chengse a, Pakai nalungset phattheina neichan uva, khopi sung le ka insung mun cheh tahsa damna neipeh uva, tuni nikho hin program ho pan thei kit dinga nangman phat pha phat hoi neimusah jeh uvin, nanga kipa thu seiyin namin kathangvah in ahi. Lungset them ka Pathen, tuni kin kabolna ding chung uva hin, nangman nalhacha pu jong mangchan lang, ahung kikhom ho chengse in jong, tuni kin got ho Pakai, lolhing tah a, kaphat ho kaphat uva kona kachai tah kaseiuva, nami lungsetna, nami ngailutna khat cheh a neidinpi kit diu ngaichan, kaphat ho jouse le keiho jouse nakhut thenga hung kilhan a, hatchungnung Pakai Nazareth Jesu mina kaboncha diuva kathum ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Phat pha, phat hoi peh uva, Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuna, chate ni tahsa lhagao umset asem phatna ding ahin. Tunin, u le naote, houbungpi te, iboncha kei uvin, ama a dinga, vang le phatthei ithum ding tah jeh uvin. Hijeh hin ken jong, chate ni a dingin dam le phatthei thumna dingin, insung min kipah jal in, maicham kan semin, hichan chu kasei nom e, kakipah e. Dangka 500 le, soi khat hi maicham a kavah kale. Amasan, moulang nunga, in simpong masangin. Christian Revival Church Moreh, phatseina lekha. Nungah Thingneikim Haokip, A. Boikim hi Pa Thangkhongam Haokip le Nu Lalchun Naomi chanu lah a atahpen ahin, ama hi tuhin Moreh Ward number 9, HTC Unit 8, New Moreh a cheng ahin, Moreh Christian Revival Church active member khat ahi. Houbung record dungjuiyin ama hi Mulcham Village, Chandel District a ana pengin ahi. Chule Pastor Jamsei khutna Maner Vadung Moreh a apa acha Lhagao Theng mina baptize ana changin ahi. Ama hin tuni chana houbunga kivaihom dungjuiya imacha mona ana nei tapon, vetton thei tah le houbung sunga simthei umtah nungah ahina bana tuhin jong houbungin ama hi dan thenga jinei mona ding imacha aumpoi tin, Christian insung khat semthei dia hiche phatseina lekha hi kahin pe u ahi. Tinthang, Chairman, CRC Moreh. Jangsei, Secretary, CRC Moreh. Abanin, moulangpa phatseina lekha hin simpong kit inge. Christian Revival Church Themjang. Motto, Che jing ute o Zion chate. Phatseina, Gollhang Thanggoulen Khongsai, A. Hegou hi Pa Letlamjase Khongsai le Pi Kimkhohat Khongsai chate lah a ali channa ahin, date 3, alha 3, 1987 nikhon Thenjang vangkhoa ana pentoh lhonin, Thenjang Christian Revival Church a din active member khat ahi. Chule, houbung record dungjuiyin date 12/4/2010 nikhon, TM Valley, Andhra Pradesh a Reverend Arthur Raj khutna, Apa, Acha, Lhagao Theng minin baptize ana chang toh lhonin, houbung in achung thu kholchilna akinei in, houdan thenga jinei mona ding akimpon ahi. Ajeh chu houbung kivaihomna dungjuiyin, sinthei umtah, vetton umtah, manthah thei gollhang feltah ahi tin, Thenjang CRC in phatseina pachatna lekha hi kapeuvin ahi. Houbung Chairman Upa Lalkhohao, Houbung Secretary Pa Paoginlun. Hijeh chun Pakaiya jana chang Pastor Seigoulen lungop kaina vehela hiche kinthengna hi neitoh peh diuvin kahung tao ahi. Hallelujah. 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 Loupina Pathen chang hen lang. Houdan thenga kichenna kin gon Gollhang Thanggoulen, Khongsai le nungah Lhingneikim Haokip, amani kin hung kigon na sot tah masanga pat a, tunia hiche phat ho subulhit thei dinga eikoi u le eihin puihoi u chung Pathen thangvahna sangpen amasan kapen ahi. Chule tunia sopi teni kichenna kin thenga hung pang lai hin houlhacha jong um intin, ahilou houbung lakah a lamkai jong hung pang intin, kho haosa hen lang chule agamlha le naiya kona sopi teni ngailutna jal a hung kalsong sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse jong kin thempu hinan tunin kajana salam kahin peuvin ahi. Tuni hin ikin gon nau hin veleu chun eiho pao maimai hin tho louna ding khat hi hung um kha in, hung um in, tunia kin kibolpeh pa panga eitoupeh pa, a witness pa jong, eiho pao tho lou ahin, tenga hile kin neipa hi Dimapur a Bible College a natong ahi jeh in, loi le pai chengin jong gamla tah a kon ngailutna nei ten, tarik 8 nin thakhat in kahung lhung khom uvin, hiche chun neocha cha kithem hih jong le mite pao jong hung kimang ding ahin, hiche chu mipin jong nei na hetthem peh ding uvin Pakai mina kahin tem uvin. Firstly, I thank Almighty God for this beautiful, joyous days. And it's indeed a great privilege for me to be a part of this wedding service and to you all, and officiate the marriage today at this very arch. And I know that among the congregation, especially friends from the bridegroom, like friends from Dimapur and friends from Nagaland, I think they are not, sorry, from Manipur, different part of Manipur, they are not arriving yet, but I thank you all that you came all the way from that very place, and this shows that you really love your co-worker, your brothers in Christ, who is going to get married today, our brother Thanggoulen Khongsai. And I know that there would be a lot of difficulties while we are in the program when we use our own dialect or our language. So I ask your excuses for this, and please bear with us these things, because it is important that people who are coming here to understand what we are sharing here today. And that is what I just want to request from brothers who are coming from far. And tuni hin Kin gon inei nau chu veleu chun program a chun ijou lang tengle tilkhouna kiti jong hung um ding ahin. Hijeh chun tu phat na hin keima in phat tampi la talouvin, kin theng hi kahin pat pai jing ding ahin, ijou lang teng tilkhouna lang tengle, hiche lang tengle chun tilkhouna phat chu hung um intin. Ahinla, Bible chang khat khat bou seh kahin sim ding, hichu kahin sim jou teng ahile, kin theng hung kipan pai pai ding ahin, ipi hijongle, hiche Bible chang kahin sim masangin, houbung a kona alang alanga seiphatna lekha ahung kisimdoh tan, hiche seiphatna lekha teni ahung kisimdoh dungjuiyin amani hi tunia akichen mona lhon ding imacha umpoi ti hi mipi hijat hin witness ibol jiuvin jong nangho chunga jong kipa umin, hiche witness ibol toh lhon in taona toh thua pan inlah ding uvin jong Pakai mina kahin tem uvin ahi. Genesis bung 2 chang 22 a kona 24 chan hi hin sim inge kating. Genesis bung 2 chang 22 le 24 chan. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa kona ahelhah anahgu chu, chun numei khat asemdoh in amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Chang 23. Hichun mihempan jong tua kilhah, hiche gu hi keima gu a kon ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi, ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Chang 24, hiti ahi jeh a chu pasal in apa le anu alhatanga ajinu akolchah joh ding. Chuteng le amani chu lhekhat, voukhat kilhon ding ahi. Pathen in athu eimalsom peh u hen lang. Tuhin kin theng ina pat tah ding uvin Pakai mina ikitem uvin. Kin theng ina pat tah ding jeh uvin Pakai a sopi deitah Gothang Thanggoulen Khongsai le Nungah Lhingneikhim Haokip, Pathen le mipi te angsunga kitepna theng nei dingin nangni le ahetuh dinga natou khompi lhon naloi teni toh hung ding. Sopi deitah Gothang Thanggoulen Khongsai, nangman namasanga ding Nungah Lhingneikhim Haokip hitoh hinkhoa kicheng dinga nakitep ding ahi lhon tah jeh chun, naji dingnu pon lukhuh chu hin hodoh peh dingin kahin temin ahi. Tun sopi teni, hinkhoa nakingailut lhon vetsahnan hung kituhto lhon dingin Pakai mina kahin tem lhon in ahi. Kipa me. Thudoh kahin nei lhon ding ahin. Thudoh kahin nei lhon tengle nanopna lhon henge tia nahin donbut lhon dingin kahin tem lhon e. Gothang Thanggoulen Khongsai, nakhut jena natuh Nungah Lhingneikhim Haokip hi ngailutna thengtah neiya, hinkhoa inchen semkhompi ding le naji dinga nakilhen a, hinkho lhumkheiya nakichenpi dinga nakitep hinam? Kipa me. Tun Nungah Lhingneikhim Haokip, nangman jong nakhut jena natuh Gothang Thanggoulen Khongsai hi ngailutna thengsel a nalungsetna kichenpi ding le hinkho lhumkheiya kiphal thengtah a, aji hiding le a inneipi hidinga nakitep hinam? Henge, kakitep e. Kipa me. Tun kitepna hi kamcheng, ocheng a nahin sei lhon a kanung nahin jui lhon dingin kahin tem lhon in, amasan pasalpa in kanung nahin jui dingin kahin tem in ahi. Keima. Thangvunglien Khongsai. Nangma. Nangma. Nungah Lhingneikim Haokip hi. Nungah Lhingneikim Haokip hi. Tunia kipatna. Tunia kipatna. Phattheichan hihen. Phattheichan hihen. Vangsetna hihen. Vangsetna hihen. Damtheina hihen. Damtheina hihen. Dammoni hihen. Dammoni hihen. Nopni dani hihen. Nopni dani hihen. Kipana hinkhoa hihen. Kipana hinkhoa hihen. Lungdonna le. Lungdonna le. Koisatna dinmun. Koisatna dinmun. Hihen lang. Hihen lang. Itobang phat le dinmun hijongle. Itobang phat le dinmun hijongle. Hinkho lhumkeiya. Hinkho lhumkeiya. Kaji hiding le. Kaji hiding le. Pathen lekhabu thengin asei banga. Pathen lekhabu thengin asei banga. Thinan eikhen lhon tilouva. Thinan eikhen lhon tilouva. Hinkho lhumkeiya. Hinkho lhumkeiya. Kakichenpi ding nahitai tia. Kakichenpi ding nahitai tia. Tuni nikhoa hi. Tuni nikhoa hi. Pakai mina. Pakai mina. Kaphondoh a. Kaphondoh a. Kakitep ahitai. Kakitep ahitai. Kipa ume. Tun numeinu in kanung nahin jui dingin kahin tem kit e. Keima. Lhingneikim Haokip. In jong. In jong. Nangma. Nangma. Gollhang Thanggoulen Khongsai hi. Gollhang Thanggoulen Khongsai hi. Tunia kipatna hi. Tunia kipatna hi. Haosatna hihen. Haosatna hihen. Vaichatni hihen. Vaichatni hihen. Damtheina hihen. Damtheina hihen. Dammona le. Dammona le. Genthei hesohna hihen lang. Genthei hesohna hihen lang. Phattouna hihen. Phattouna hihen. Itobang dinmun le phat. Itobang dinmun le phat. Hung lhung jongle. Hung lhung jongle. Ngailutna a. Ngailutna a. Nathunoiya. Nathunoiya. Kitulut jing ding le. Kitulut jing ding le. Pathen lekhabu thengin. Pathen lekhabu thengin. Asei banga. Asei banga. Thinan eikhen lhon kahsea. Thinan eikhen lhon kahsea. Hinkho lhumkeiya. Hinkho lhumkeiya. Kakichenpi ding nahitai tia. Kakichenpi ding nahitai tia. Tunia hi. Tunia hi. Pakai mina. Pakai mina. Kaphondoh a kakitep ahitai. Kaphondoh a kakitep ahitai. Kipa ume. Tun nakituhto lhon chomcha hin lha lhon dingin Pakai mina kahin tem lhon in ahi. Gollhang Thanggoulen Khongsai. Nangman naji ding nu, nungah Lhingneikim khutjung veilam meh uva nangailut vetsahna a khutjem nahin bupeh dingin Pakai mina kahin temin ahi. I request the witness, Brother Chan, to hand over the ring to the bridegroom. Keima, Thanggoulen Khongsai in. Nangma, nungah Lhingneikim Haokip hi, Nungah Lhingneikim Haokip hi, hinkho lhumkeiya, hinkho lhumkeiya, kangailut le, kangailut le, kalungset jing ding, kalungset jing ding, vetsahna in, vetsahna in, hiche mongbei, hiche mongbei, khutjem hi, khutjem hi, kahin bupeh nahitai. Kahin bupeh nahitai. Kipa ume. Tun nungah Lhingneikim Haokip nangman jong naji dinga nalhen Gollhang Thanggoulen khutjung veilam meh uva khutjem nahin bupeh dingin kahin temin ahi. Kanung hin jui dingin jong kahin teme. Keima, Lhingneikim Haokip in, nangma, nangma, Gollhang Thanggoulen Khongsai hi, Gollhang Thanggoulen Khongsai hi, hinkho lhumkeiya, hinkho lhumkeiya, naji kahi a, naji kahi a, kangailut jing ding, kangailut jing ding, vetsahna a, vetsahna a, hiche amongbei khutjem hi, hiche amongbei khutjem hi, kabupeh nahitai. Kabupeh nahitai. Kipa ume. Sopi deitah teni, Pathen ang le mipite angsunga hinkho lhumkeiya kicheng dinga kitepna nabol lhon jouse le, nakingailut le nakilungset jing lhonna dinga khutjem nakibupeh to lhon phudetna in, tuni nisim 10, alha lha 3, kum 2023, Friday nikhoa kipat hin, tunia hung kikhom jouse le houbung mithengte masang chule Manipur State Government thalhengin Pakai lhacha keima Pastor Seigoulen Chongloi in, nangni hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nupa nahi lhon tai tia kaphondoh ahitai. Hijeh chun Pathen janggopsa chu mihem in sukhen hih hen. On this day of 10 February 2023 Friday, I pronounce you both husband and wife in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Tunia hi naji hitan, nanga ahitai. Nachop nom jongle nachop thei ahitai. Sopi teni, imadih chanin nangni lungkhat pon um jing lhonin, khat le khat kilungset to jing lhonin, odam heuvin kihou jing lhonin, setna lama kiphulah to bol lhon hih beh in. Chusangin Pathen phattheibohna chankhom thei lhonna ding lunggel in um jing lhonin lang, Pathen lungsetna le chamna in na umpi jing lhon hen. Pakaiyin phatthei naboh lhon hen, naching jing lhon hen, amaivah chu nachung lhona um jing hen. Nalampi lhon jong salvah jing hen, Eden hona Adam le Evi phatthei aboh bang chun nangni jong phatthei chamkimin phatthei naboh jing lhon tahen. Amen. Tun taona mang ding ihi jeh uvin, insung minu in ahin todoh sah u ahin, maicham ahin lui ahin. Hitiho jouse le tunia Pathen anga kikhot chui teni phattheina le vangthupehna kahin nei ding ahin, mipite jousen jong nalungthim gil cheh a neihin kithopi ding uvin Pakai mina kahin tem uvin ahi. Taona ana nei u hite. Van le leiset hin sem le keiho jouse eisem le eigongtu hingjing Hepa, tuni nikho kiti hi mihem tampi a dingin dani hijongle, tunia namin kachoiat thei uva, namin kathangvah thei uva, namin kakou thei jeh uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Hinve temin Pakai, tunin sopi teni hi nu sunga hung kijil lhon nikho a konin, hitabang hi nangman tunia chulai muna katoh ding u hi gontupsa nana koi ahi jeh in tunin katongdoh thei tauvin, hitiho jouse hi nangma phattheina jal ahi jeh in avelin namin loupi kathangvah kit in ahi. Tuni hin kasopi teni hi nangma min pana Pakai hung kitep a, Christian insung hin sem ding le malam hinkhoa Pakai inchen khosah nangman nupa dinga nagonpeh hin tong pan lhon ding le hin masot pan ding ahi lhon tai. Amani hi Pakai Hepa, insung ni ahung kihet nikho a pana thil hung kigong ho jouse phatthei nahin boh a, tuni chana phatthei nahin boh bangin, tunia nangma mina nupa hi dinga Pakai Hepa, mipi hijat ang le nalhachapu anga akitepna lhon hi cha le nao a phatthei hin boh inlang, inchen khosah asemna lhona nangin hin malsom inlang, semtila nana phudoh kapu Adam le Evi in lungthima kingailutna le nanga lungmon anei lhon chu amanin jong anei jing lhon a, phattheina boh a Pakai Hepa, cha le nao tampi ahin hon banga, amani jong nangin phattheina boh a, nalenggam natonga phat le hun ho jouse nangma loupina dinga Pakai ahin soh lhon thei ngena dingin lungset tah in nangman sopi teni phatthei hin boh dingin napanpina kahin thumin ahi. Tunin Pakai Hepa, nangman nathilgon ho hi amanin jong hethem jou lhon pontin, thil ijakai jouse a insunga kingailutna, kilungsetna, kihepina ahung ninglhinga, Nangma phattheina. Inchen ahin semna lhon a, ahung vailhun a. In muna vailhung jousen nangma phattheina le jana hi achan uva, amani a kona na malsomna hi adon thei lhon ngen na ding, adon thei jing na ding uvin, nangin amani inchen khosah hin sem pan ding chunga na loupina hin phong dingin na panpina kahin thum in ahi. Ijakai hi nangman na got ahi jeh in tunin na phattheina kadong khom uvin, Pakai Hepa, amani a dinga thumna le taona kanei uvin. Hiti ho jouse hi mihem kahiuvin lhahsamna tamtah um jongle lungset tah in maban a nangman Hepa, damtheina le thahatna hin pen lang, lolhinna le thina nahin khen hon kahsea, kipah le thanom a nangma vahchoi a, na lenggam a dinga khosa dima pan alah jou hon thei in, phatthei hin boh jon tia, hatlou tah le lhasam ma kathum ahi. Chule insung miten, Pakai Hepa, kasopi teni a dinga, achate ni a dinga maicham ahin sem u. Sahoi ahin, gan thisan hung kiso ahin, tenga le sum le pai ahin. Hiche ho jouse u nangin phatthei hin boh in lang, ama a ding ni a dinga vang le hamphatna hung pan a, teng le Pakai Hepa, hitabanga chu inchen khosah semna, ninghinna le lolhinna hung pan joh thei ngen dingin, hiche maicham hung kilui hi nangin phatthei hin boh te dingin, na panpina kahin thum in ahi. Ijakai nangma a kona phattheina kachanna ho chunga kipa thu seiyin, mabana nangman ahin kona makho lhon hin mapuipeh kit dinga, kathumna le kataona le kaphattheibohna ho lhinglel nangman Hepa neisuhlhit peh in lang, kasei khah ho nangman ajat jat in phatthei neiboh peh jon te chenga chu hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taosu ahi. Amen. Moulang pa certificate na soibol dingin kahin kou masan e. Tun mounu kahin kou ve. Tun witness nu, basement. Certificate simdoh nahi ding kating. Christian Revival Church, registration number 157 MSR 1989, marriage certificate. With most solemnly certified that I, the undersigned, to join Mr. Thangolin Khongsai, son of Mr. Late Lamjaseh Khongsai, and Miss Thingneikim Haokip, daughter of Mr. Thangkhongam Haokip of Moreh, in holy matrimony in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, on the 10th day of March in the year of the Lord 2023 at Thenjang village. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Matthew 19, verse 6. Bridegroom, Thangolin Khongsai of Thenjang. Bride, Thingneikim Haokip of Moreh. Best man, Chan of Sanis village, Nagaland. Best maid, Thingneikhoi Haokip of Moreh. Dated 9, sorry, 10/3/2023, place Thenjang. Minister, Pastor Seigolen. Hiche hi tuni na kichen jing khun hetpehna certificate ahin. Keima kona kona nahung kisan lhon dingin kahin tem lhonin, hiche hi Indian Government le Christian Revival Church thalhenga nakikoi lhon ding ahi e. Tun certificate hung kisan dingin kahin tem lhon e. Lastly, but not the least, I really appreciate the brothers in Christ who came all the way from Nagaland and different district of Manipur, bearing with us all throughout the program. I see the real love and care you have shown for your friends. May God bless you all. Achaina keiyin, kin theng kabolna a bolkhel aum le, Pathen in eingaidam tauhen lang, kin theng ibolnau chunga Pathen loupina chang hen. Tun phat ho jouse conductor pu kona kahin pe. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hiche hi eiman tao chomcha, boncha pe leng kate. Kakipah uve Pakai. Nikho pha, phat pha neipeh uva. Nalhacha pu a kona, sopi teni changgopna program ho, aphat hung sung uva jong, buin imacha um le hela, jona chan geiya neimusah tah jeh uvin, kakipah uvin namin loupi tah thangvahna kahin pe uvin ahi. O Pakai, tunia hung kijanggop teni hi, tahsa lam hamkhatna nei le gouvin nangma hin pen lang, chule lhagao lampi a, lhagao malsomna le vangbohna ho chengse jong, tahsa damlai ni leiset chunga nei lai lhan sungin nangman phattheiboh in tin tauvin ahi. Tuni kichenna kintheng tah kahin toh nau, phat bih khat a dinga jona neipeh nau ma koma kipa thu seiya, abana napanhu kit ding ngaiya, thisan a eilhat uva hung ding ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Ani channa Pathen vang, ani channa va, phat ding bang a chai theina ding Pathen hoiya taona khat in mang kate. Tao te, kakipah uve Pakai. Phat ding masa a, kachate taona nei ngaipeh uva, phat nom. Lolhing tah a kachai theinau toh lhonin abanin jong. Phat ding ni kahung chukit tauvin, kaphat ding ni nasung uva jong nangma napan lou chun mi ima imacha bol theina umpon. Damtheina phattheina jahtai, tuni mi lungset thei ka Pathen chun, kaphat ding ni nauva jong nangma lhatkhompi ngaicha a, ijakai a phat toh chan geiya, nangma va lhatkhompi diuva. Hicheng jouse a thangvah puma panpi ngaiya, kabonchauva dinga ka Pakai Jesu mina kahung tao. Amen. Amasan, hung kikhom sopi unaute ho, kajana salam kahin bol uvin ahi. Hitabang nikho pha, nikho loupi tah eipeh uva chungnungpa Pathen kathangvah in, hitabang kin hi kimu lou dam ti jong hi ana kigel jin, ahin tin la tuni nikho go le dai kailouva hitabanga Pathen in nisa hoi, nisa pha eipeh uva hitabanga kin theng ho ibol lha thei jeh uvin jong avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiche kin hung kigon lo hi, pumlui 22 November la pat a chu hiche kin hi hung kigon pan ahin. Ahinla tu kum thah 23 March tarik 10 gei, hichan gei hi kimu inte ti jong hi, nom kimu inte tong kagingcha ji pon. Ajeh chu hiche Moreh langa jong insung mi jong tahsa dammona lentah um jin, chuteng jongle hiche lai insung mi nu jong hi tahsa dammona lentah anei jin. Ahin tin la, hiche ho khel lam peh in Pathen in insung eina pui uvin, hitabang kin ho damsel a mu thei a Pathen in phat eipeh jeh uvin jong avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho hi iga ngaito a ahile, leiset mihem akihi in, toh le tham khoh lai, boi lai tah akihi in, hijongle hiche sopi u le nao chengsen jong natoh ding ho, nabol ding ho sepha a, hiche keiho insung mi kin ho hi neihin jep hoipeh uva, neihin jaopeh jeh uvin jong, insung thalheng in nachung cheh kipa thu kahin sei in ahi. Insung miten ankong, ngailut ankong jong ahin kibol in, hiche hi sopi u le nao, ate akhang, ibonchauva nelouva, hitabang ankong ho hi isokhom cheh uva, i in mun lang u damsel a ijot diu ahi ti pa chu, keima insung mi hina jal a chu chan gei kahung lut ahin, mihem hina a seikhel, seilhing le Pakai min kingaidam tauvinte, chan chu tante. Hallelujah. Tunin phatbeh ni chan gei in phat ho hin jom kit thei a kaum jeh in, hitabang avel a kamu kit na chunga Pa Pathen thangvahna kapen. Mun dang, kin dang ho chun kin masang le hitabang ho hi kana mangin, tengle ministry kin na kitong hin tunin kin hung kigon dan hi kei a dinga jong jat chom deuvin, hijongle vangpha kakisa in, ipi jeh inem ti ahile, tuni hin kakipana asangin ahi. Ajeh chu tuni a kigom ding teni hi koi chom jong ahi lhon pon. Khat hi kajolpa ahin, kei dingin, ama Thanggoulen hin kei Seigoulen kahin. Chubana aji ding nu jong nungah gollhang Moreh muna ahi laiya pat a kikimangcha khom a, kikihe a houbung khat hi jeh a le, aman jong u banga eigel a, hitabanga chun akikimangcha koi chom jong hi deh lou ahin. Chuban kit a, hiche kin gon, ahung kigon jou hin center lama mopohna hung kihop dungjuiyin, kahung kihop le Tuilang area kei hung poh dingin ahung lhat kit in. Hiche kalval a thil lamdang khat chu ipi ham ti ahile, mounu hi akilhah nin kapangin, kahin kipoh in, tunin kagom thei kit in. Hiti ho hi minister a pang ding mi tamtah in jong chang jong chang lou maithei ahin, ahinla tunin kajol kagol kapai hina bana kamopohna sung, chuban le akin thengna tong thei a, thil ijakai kachan ho hi vangpha kakisa e ti hi tunin kaseidoh nomin, chule hiti ho jouse hi Pathen thilgon ahi ti kamu jeh in Pathen avel vel in kathangvah in ahi. Tunia phat bih nina chun athupi chun, pasal in numei ji kimu teng nunnom ahi atin ahi. Pasal in, Proverb bung 18 chang 22 na chun, pasal in aji akimu teng le nunnom ahitan, hijeh chun Pakai a konin lunglhaina akimui ati. Kipa um mama in. Hiche bana chun khat kaga sim be nom khat aumin. Proverb bung 31 chang 10. Numei ji phatah a kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoi jo ahi. 11, ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin, hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam lou hela anei ding ahi. 12, hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhumkeijin ajipa setna abolpoi. Pathen thu isimdoh teniu Pathen in athu eimalsompeh u hen lang. Hiche lai hin chang masapa isim pau kalah masangin chang nunung ho hi kaga lah nomin. Excellent kiti phatah ahilou ahile, haphatna phatna tiu te. Sappao a chun them hih jongle, hitin asei in ahi. Sorry. A man cannot attain anything better than a good wife. An excellent wife, ati hi. Who can find an excellent wife? Ji phatah, hoitah, aphatah, haphatna pha. Hiche chu excellent kiti hi Hebrew pao chun hayil akiti in ahi. Hiche hayil chun ipi asei ham ti ahile, thahatna pi. Ahilou ahile, iti sei ding ham, thilbol theina api tina ahi. Ahilou ahile, loupina, ja umna, hoina tina ahi. Hijeh chun hiche excellent hi ji phatah hi akimudoh chu, kon akimudoh ding ham, hitobang numei chu sana pah jem sanga hoijo ahi tin Bible in asei in ahi. Hijeh le chu chulai a iga sei nom u chu ipi ham tile, hiche tobang numei chu quality anei in, atenga ahile, ama chun lungthim lungchang hin thilpha lam a kipetna anei in, tenga ahile, umchan khanchan pha achang jouvin, tenga anei jouvin, tenga ahile ama hi aji a ding le insung a dingin commitment na, kipehdohna, kipehlhahna hi chamkim kei in anei thei e tin ahi. Hijeh chun tuni hin, hiche tobang numei chu kon amu ding ham, atin ahi. Question ahi. Thudoh ahi. Hiche tobang numei hin pe thei chu koi ham ti ahile, Pathen bou ahi ti hi tunin iseidoh nom uvin ahi na. Tuni hin, sopinu Lhingneikim hi, Boikim hi, ana kisa chavai hen lang, nu le pa thu, pi le pu thu ana ngailou hen lang, ama nop le ninga hinkho ana mang hen lang le tunia hiche excellent capabilities, dignities kiti ho hi aman anei lou hen lang, valor kiti ho hi anei lou hen lang hile, ama tunia hiche laiya hi tou thei lou ding. Hiche tobang banga chun apasal pa, kajolpa Gogo jong hi tou thei lou ding ahi. Ahinla tunin hiti ho jouse quality chu nei jouse hon hih jongle Pathen a kona hung kipan ahi dan achaina keiya, hiti ho jouse chu Pathen he numei le Pathen he pasal in bou achang jouve ti hi tunin amani hiche laiya mipi hijat le Pathen ma-anga apan lah a jou nahon hi ipi ham tile, Khatna, hitobang quality ho isei ho chu abonchan nei ho hon hijongle, anei hon dinga tahsan um pen tah chu Pathen ana ging hon e ti ihet jiuvin, amani jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche tobang numei, ahilou le, numei dinga hiche tobang pasal chu Pathen a kona thilpeh loupi pen le lu pen ahi, ti hi iseidoh nom in ahi. Hiche chu leiset a sana pah jem toh Bible in atekah in ahi na. Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga ahoi jo e ti chu. Tuni hin kajolpa hin khonung teng ipi igel ding ham, ipi ti hinkho man ding ham chu kasei thei pon. Pathen agina, Pathen jat a ajinu angailutna in chen asem ahi ahile, ahin sem lhon ahi ahile, tuni a leiset a sana dangka nang le kei in idei penpen sanga amani hinkho hi hiche sanga lul jo le hoi jo chu ding ahi ti hi Bible in kicheh tah in eiseipeh uvin ahi. Ti hi tunin kasopi tenin jong nahin sumil lhon lou dingin kahin tem lhon in ahi. Phat sao tah hin la pong kating. Good wife. Jipha. Jipha kiti teng ahile, jipha hi Bible sei dungjuiyin helpmeet ahi na. Kithopitu, aji kithopitu, teng ahile partner, aloi. Aji chu aji hijongle loi a nei theilou kitam chu na. Ole. Hiche quality, hiche standard of living, najinu naloi phapen, najipa naloi phapen hung hi ding hi tunin kajolpa toh kanaonu hi kahin tem nom in ahi. Teng ahile, abana chu ama hi chonpha kitah na, hiche good wife, ahilou ahile, hiche numei jipha chu chonpha tah ahi na. Teng ahile, sorry, pasal jipha tah jong chu chonpha tah ahi nahi, ti hi avelin iseidoh kit nom uvin. Ipi jeh inem ti ahile, Pakai ngailutna chu amani chunga um ahi. Amani chunga Pakai ngailutna aum tah jeh a le chu, amani chu khat le khat dinga jipha hilhon ding ahi. Adeh a numei dinga chu Bible in eiseipeh bang uvin, hiche ajipa dinga chu hitobang numei, sorry, jipha kiti chu itobang ham ti ahile, iti sei ding ham, sana lukhuh na, kikhuh. Aloupinu tobang bang chu ajipa dinga ama hi ding ahi, ati ahi. Teng ahile, ajipa dinga chu a lover na, angailut penpen, alungset penpen hi ding. Ama dinga ajipa hi ding. Teng ahile, his confidence. Ajipa a dinga hi ama hi akisonna. Akisonna bulpi pen hi ding ahi. Teng ahile, ajipa a dinga achate nu na kiti ding ahi ti chu. Thil dang tamtah ahi hung hi be ding. Tin hi. Hichu point khatna a. Sorry. Hichu kaga seidoh nom in. Point khatna hin, point thum bou kahin sei ding, point khatna hin, hichu kaga sei nom e, kakoi nom e. Hiche numei chun apasal chu support abol in ahi na, akithopi, atheh in apang e. Leiset chunga thil phapen le thil hoipen a dinga kimu chu ipi ham tile, akicheng teni anumei in aji nung, ahilouleh aji ahin tahsanna, aji a dinga pan ahin hoi, hoitah a ahin lah a khu, leiset chunga thil hoipen le thil loupipen marriage hinkho a dinga ahitai ti hi lekha jih them hon ajih uvin ahi. Mihem khat in ji hoitah phatah ahin kimu teng ahile, hiche kalval a hi keiman leiset chihna le, hilou le sana dangka ipi ding kati ding hitam ti chan geiya, ajinu chunga, ajinun ama toh ahin sana, aji in alungthim ahin hetna, aji in ahin hetthem a, ajinu chu ama a dinga akisonna songpi mong mong ahung hi teng ahile, hiche teng le chun pasal pa hin leiset chunga chihna le themna le sana dangka jong hi ipi ding kati dam, kati ding hitam, ajeh chu kei dingin kaji hi ima jouse ahi ti teng chan gei hi naji lungmonna theina hung hi ding hi tunin kanaonu hi Boikim hi kahin tilkhou nom in ahi. Pathen in Eve chu Adam noiya asoh a, sot tol le apang dinga asem ahipoi na. Pathen in ahin sem chu ipi asem am ti ahile, Pathen in Eve ahin semdoh doh chun amani kikah lah hin kicheng hon hih lai jongle kichenna jon hi hung kipan ahitai. Hijeh a le chu thusei tampi in jong ipi sei em tile kichenna hi Pathen phudohna constitution khat hi koima in. Kho le veng haosa in jong aphudoh ahipon, government in jong aphudoh ahipon, scientific lama, science lama hen lang ahilou a, leiset a chihna le themna tamtah nei ho in jong asemdoh ahipoi, philosopher in jong asemdoh ahipoi, ati ahi. Pathen in design abol a, ti ngai le create ahin bol a, hichu mite tuni a eiho, ama tahsan ten ijui jing ahi ti hi, thusei them tamtah in asei in tunin ken jong avel in kaga seidoh kit nom in ahi. Eve chu ajipa kithopi ding le ahilou a le ajipa toh hingkhom dinga Pathen in asem ahin, hichu chu ipi ham ti ahile, Pathen in jicha hung hit ding dan ahin semdohna abul a ahin kon chu ahi ti jong hi avel in iga seidoh kit nom uvin ahi. Tenga le chulai Genesis bung 2 chang 18 in ipi sei em ti ahile, Pathen in mihempa chu achanga um ding adeilou jeh in ama kithopi dingin ati. Tunia hi kajolpa hin ji phatah ana kimu hi mihem tamtah in agel khel ding chun kithopi ti ahile, insung jouse ima jouse bol ding ahipon, ahivangin Pathen in nang physically, spiritually, mentally a nahin kithopi dinga hiche naloinu hi nahin pe ahi ti hi nasumil lou ding ahi. Mihem tamtah in numei panna kimudoh lou. Mihem tamtah in numei panna ipi ham ti kihelou. Thusim khat kasim in, thusim a chun ipi ti ham ti ahile, numeinu hi housewife maimai hi. Ahile, pasalpa hi ti ahile office kai hi. Ahile, numeinu in nikhat ana toh ding, a insunga ana toh ding, lhom jut ding, tenga le kong le bel he ding, von sop ding, bu hon ding, cha om ding, ahin bol da a pan, ahin lah nia, ajipa ahung vailhun a chu ipi ti ham ti ahile, ajipan ipi dinga ti ho hi kitong lou ham, nang toh ding lou ham, ati ahi. Hiche seinom chu ipi ham ti ahile, jipa in jong responsibility nei in, jinun jong responsibility anei ti hi understanding na kinei to chilchel hon dingin kadeisah in ahi. Numei hinkho lungset a um dan khat jong kaga seidoh nom in. Thusei numei khat in, nute nikho a thusei khat kaga quote nom in. Amin jong kaga hei in, hijongle athusei chun, numei ho hi lungset um tah ahiuve ti chu. Ipi jeh ham ti ahile, amaho hin, mi khat in job abol a, na atoh a, atoh teng ahile, hiche company a chu adeilou teng ahile, resignation letter ajih a, adalhah thei ahi ti chu. Ahivanga jinei numei kiti hin, hiche a insung a chun ajipa in dup deh duh in lha hen lang, ahilou ahile, ipi lo hen lang iti houset jongle resignation letter ajih a, kana che ti, ti theilou ahi. Hiche lai kikah la kaga seinom chu, najinu, numeinu in jong najipa hoitah a anung nathop ding, natosot ding. Pasal in jong naji hi atoh atham nahen lang akimanchah nahi jongle nahetpeh ding, support one another ti hi kaseidoh nom in hi point khatna. Anina in, hiche natahsa, numeinun hiche natahsa a kona chu chamna naphondoh ngai ahi. Numei khat loi chu ajipa toh kimuto popo lou, bong ngeng ngung ngeng. Chamna himhim umlou. Ajipan amu popo le irritate hi jeng. Chinu mong mong hi ti jeng. Umda lou e. Ahin ajicha kiti hi kinah lou ding ti neng hipoi, kikina tete hi. Kei jong kajinu toh kakina jin ahi. Hiche lai a point 2 na, hiche natahsa a kona numei in pasal dinga chamna ngailutna hi naphondoh, napehdoh jing ding. Ipi jeh, naji in Pathen natong a ahiloule khol a ache a ahung kile teng ahile, ipi dinga in hung kile ham ti hi nana gel thupi pen ding chu nang jeh a hung kile hi na. Koima cha dang jeh hilou e. Nang jeh a hung kile hi. Hiche understanding aneilou jeh a boi jong tamin, tenga le, ijou a kahin sei point, trust, nangni kikah la kitahsan tona um ding hi, tunin nangnin alen pen le athupi pen a Pathen nason hon na ban tahtah a nangni hi Boikim in jong na u bou potdoh na teng le, hoilai a che ham ti hi, every nook and corner nahin khol pan tenga nalungthim hung sei jeng ding. Chuchun ipi vetsah teng le natahsan pan tapoi tina ahi. Hiche na dinga chu pasal in jong, kajolpa in jong, nanumei nahin tahsan jou theina dinga chu nang jong nachena chana, nanumei tahsan nathei a hinkho nahin man ding ti hi Pakai mina kahin tem nom e. Numei in in tahsan lel na jong imacha kah hilou. Tenga leiset phat talou jeh a leiset na phatlouna hung lutna ding jong imacha kah hilou. Hiche lai kikah la hi, ijou a kahin sei banga Pathen nahin son lhon a, abana nangni kikah la kitahna dihtah a hi pan nahin lah lhon dingin Pakai mina kahin tem lhon in ahi. Old Testament a chun trust kiti hi batach atin ahi. Batach kiti hi ipi ham ti ahile confidence. Confidence kiti chu ajipa chu atahsan dan dan chu min. Hei, chunu chu toh najipa vale le chu tin, katahsan lou. Iti sei ding ham kasei chen thei pon. Ajipa hin, aman ajipa chunga confidence anei le, ajipan ajinu chunga confidence anei pa chu batach akiti ahi. Hebrew pao chun. Hijeh a chu, hiche a iga seidoh nom chu, hiche confidence chun, carelessness na, careless ti ahile, ajipa chu anahsah lou hipon, atahsan val jeh a le chu, nahsah mo leu jeng, ti tabang khat hi, hiche batach in explain abol doh in ahi. Hijeh a le chu, hiche chan gei a chu nakitahsan to lhon a, hiche chan gei a chu, nangni kikah la confidence nakinei to lhon teng ahile. Hiche confidence chun, happy family, teng ahile, godly family, abuild up teitei ding ti hi kaseidoh nom in ahi. Kitahsan to louna chun, iti jingkah nilhah in, dil su lhon in lang tao tao lhon non chun, nakikhen lhon a pat le, khat in alungthim a jat jat agel jing jing ahile, hiche chun, nataona man lhon chu asuhlhuh thotho ding ahi, hijeh chun tuni hin, nangni jong kitahsanna, carelessly a kitahsanna nei lhon in ti hi, katem nomna lhon ahi. Achaina dingin, she meets your desires, ati hi na. Nangin nangaichat jouse aman napeh ding ahi, ati hi. Numei jipha chun ajipa ngaichat ho asubulhit ahi ti hi. Hiche laiya ajipa ngaichat iti teng ahile lungthim sese sin chomna nagel mai thei uvin. Achom hilou. His desires to be respected na. Aji in ahin ja ding pasal in, pasal in kidei soh kei. Semtil a pat a Pathen in agon thil ahi. Hiche man a chu pasal in ajinu chu suhman a aman kit ding ahipoi. Ahinla, hiche desire of respect, desire to be respected chu aji in aneina chunga, ajipan, apasal in aneina chunga numei in ahetpi angai ahi. Point nina, ajipa chunga akitah ding, loyalty na, akitah ding, adeina pa, expect abol pa chu, aji in asuhbulhit peh angai ahi. Tenga hile, aji in, pasal in achate, numei in achate, hoitah a an avah avah jing a, akivetsui ding hi, pasal in ajinu hinkho a expect len pen anei khat jong ahi. Hiche jong chu numei in, naji in expect chu nasuhbulhit peh, a desire chu nasuhbulhit peh angai ahi. Tenga hile, numei hi, Bible in ipi asei em tile, belkeh bai toh tekah ahi. Hijeh le chu, hiche belkeh bai toh tekah jeh le chu, numei hin angaichat pen tah chu ipi ham tile, aluchang neocha khat anat ding le, adei pen chu nangin, pasal in na care ding chu angaichat thupi pen ahi. Anu apa a kona ahung ji neidoh jou tengle, kei experience kasei ahi na. Anu apa chutoh, aneo a pat hung kisin, hung kikhou kha ahi jongle, anu apa chutoh ahung kikhen na, nang anga ahung beh tenga ahi, ahile, anu apa anglum a aum toh nangma anglum a um jong kikhe ahi. Kikhenna lentah anei, hichu husband and wife, miraculously God made ahi. Hiche. Hijeh le chu, hiche lai kikah lah a, nangin jong ichan gei bang khat na naji lungnom a kipa lou tengle care nabol chet chet ding ti hi ama umchan le khanchan kimanchah dan a kona navetna nahetna hichu nangin act nabol pai jeng dingin kati min ahi. Tengle abana chun numei in pasal chun insunga mi u, mipa ahina jal a numei hin akingai lou. Numei chu pasal a kingai ahi jin, hiche nangma lamkai a napan ding hi numei in expect anei jing ahi. Hijeh le chu, hichu nangin jong nahetpi jing angai e. Tenga hile, numei jin jong, na lunglhai jing na ding khat chu ipi ham tile, naji in ahin polut na, naneh hon chu nakipapi kit angai e, ti jong hi kaga koi nom in, tengle achaina keiya dingin. Jicha kiti hi, leiset chunga, iti seileng angei dem kahethem pon. Hiche laiya iga sei, kaga sei be nom point chu ipi ham tia ahile, aji in jong, apasal in jong, numeinu hi kipasah jing ding. Anumei in jong, apasal in jong, anumei. Ani gel lhon a, recreational companionship hi anei lhon angai in ahi. Tuhin eiho lah hin aum jap jap tan, family outing ahilou ahile, family recreation kiti ho hi aum jap jap tan. Mihem hi khum khat a kikhum khum jeng teng ahile, kho khat a veng khat a um um jeng teng ahile, iti sei ding ham, i mindset hi, tui kol a, tui kivei den, pot dong pot lou, neh cheh cheh, nen cheh cheh, namse cheh cheh tabang a khu, mihem hi lungput hi um gam ahi jeh in, hiche recreational companionship hi khat le khat na kipeh to jing hon ding ti hi Pakai mina i kitem nom uvin ahi. Hijeh a le chu numei jipha hi kon a kimu ding ham? A kimu a chu sana tamtah a kimu sanga manlu jo ahi, sana tamtah a sanga manlu jo ahi, atin ahi. Hijeh a le chu hiche, jeh chun, aji in jong, anumei lunggel, lungput lungngaichat ahet jinga, apasal in jong ajinu lungput lungngaichat ahet jing ding ti hi tuni phatna iga seidoh nom pen chu ahi. Achaina keiyin kajolpa in nasuhmil lou ding khat chu ipi ham ti ahile, naji hitoh nakinah ani ding jongle, ahiloule Boikim in jong nasuhmil lou ding khat chu, naji in adeilou khat, nadeilou khat abol tenga, ahiloule pasal in jong naji, sorry, najinun adeilou khat ahin bol tenga, napho ding tenga ahile body language angai e. Hijeh le chu atahsa tham in lang. Nao, ahiloule boi, ahiloule Boikim, hiche nabol nagel ho hi kadeilou ahi, tin lang atahsa hi khoi kha phat phat le chun thu khat um teitei ding na, nangni kikah le kihet themtona khat um teitei ding. Hijeh a le chu tuni a hi kaseidoh nom pen tah chu ipi ham ti ahile, Pathen amasatah in song lhon in lang, tenga le khat le khat kisupport to lhon in lang, tenga hile hiche tahsa a kona kihet themtona hi nei jing lhon in lang, tenga hile numei ahin, pasal ahin, jicha nahi lhon tah jeh in, tuni a kona jicha nahi lhon tah ding jeh in, khat le khat desire hi, desires nanei lhon pa hi fulfill kibol lhon in ti hi ahi. Physically, mentally, spiritually a hiche hi apoimo ahi ti hi achaina keiya kaga seidoh nom ahin, thusei dan jong kathem pon, kathusei jong chu chehno nehno in, hijongle tilkhou nomna kanei hichan chu hin tin, phat jong kahin la sao jep tan, hijongle ngailut tah a hung kikhom mipite cheng ahin, tenga hile moulang le mounu ahin, hichan geiya phat ho kamanna chunga hoitah a nei ngaipeh uva, seichai thei a kaumna chunga, nangho chunga Pathen kathangvah in, chule kahin seidohna chunga nangni kiti le kasopi teni, kajolpa le kaloinu a dinga phachom kaseidoh um ahile Pathen in phattheina boh peh lhon hen lang, tengle hung kikhom ho a dinga iseidoh phachom jong Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh hen lang, seikhel ho jouse Pathen in eingaidam uvin tin, mabana Pathen in eimapui tahen, kakipah e, keima phat chan chu tante. Kei hin na lunglhaina hilou, nadei chu he a kin bol jou lou. Salei tui kino ka palai in, kipalna tam lhinglel mihem ding. Ahin na lungsetna nei kai jin, ka Pakai kei dinga nang ding jing. Ima hilou, kei chan nei peh jouse ho, lasam kei Pakai, nangin khodon ka lunggel theina nei hi, ka hinna hel khenna nei peh hi, ka lunggel a kan thangvah jing a, nei chu Chan neipeh jouse ho, lhasam kei Pakai, nangin khutung, kalungin gel theina nei, kahinna le khenna nei, kalungin a kathangvah jing nai, nei sung ngailutna hi. Ima hilou, ichan neipeh jouse ho, lhasam kei Pakai, nangin khutung, kalungin gel theina nei hi, kahinna le khenna neipeh hi, kalunggil a kathangvah jing nai, nei sung ngailutna hi. Lungsetna dangtah tah in, tuni nikho in nikho phatah Pathen eipeh uva, tuni chate ni tahsa lam inchen, lhagao lam inchen semdoh dinga, thangvah lhan nikho, phat ho, chennau, gamsung jong boina umlou a, khopi sung ho jong boina umlou a, tuna hiche nikho mang thei dinga, sah le ngang kalsong, haosa upa, henglou lamkai, mipi ho jouse, nachung cheh uva, insung mipa, thalheng in kakipana kahin phong ahi. Tuni insung mipa dinmun a kadin dan themkhat, insung hinkho dan thu themkhat seinom in. Hichu inchen dan thu min hetlou a le, buiyin, tulai mi tamtah in, inchen thu sei ngainom lou tam jin, jongle, kho inchen dan thu, kho insung dan thu themkhat kasei nom in. Hichu, phat masalam tan, pu toh khan, masalam tah sei lang, sa, phat sa hung lut ding jin, tuna golvah golpa, amaho toh, kan chen dan, kan sung khan, themkhat kasei nom ahi. Kapu chu hile, kapu te, kapu an pan jeng katin, sao tah sei kong katin. Kapu chu hile, pu chung a leng ahin, ama chun, chapa thum, chapa li anei jin. Amaho chu, kapu chu, keipu chu pao le sei hin, tuna golvah golpa, pa pu chu, pao ja e ahin, tiang le kapu khat pa Houlam, Houlam ahin, kapu te ho, mi khat pa vang chu, het thei thei ahin lang, mi thum chu amaho chu ahin, kapu pao le sei, pao je Houlam, tiang kapu hin, kapu chung a leng chate chu mi li, mi thum chu ahin, kapu chung a leng chun, ama ji chu ahile, Sungsang te chanu hin, Sithu ho. Lai Sungsang pa kol tiu, lai kol sunga chen lai uva. Sungsang te chanu hin, Sithu ho pu teu, kapiu chu Kimkhal hin. Ama mi chate chu, pao le sei, pao le chung a leng. Keiho pu chu le pao le sei hin. Ajinu chu ahile, Thenjang pa, sopinu, Chinnei, Pi Chinnei hin, pao le, kapu pao le, ajinu chu ahile, mi tamtah in Chongvom tin, Chongjakim, Thenjang te mama hin, pu pao, ni te ho hin. Tin le, kapu Houlam jinu chu ahile, masa Hangsi ho hin, Ningthim ho iti tam Hangsi ho hin, Tinghonem ahin. Hita chu, kapu te ho chun. Hita chu hung khosa uva, hung cheng uva. Pu Pao je, Tuna igu kibolpeh pa ama Pu Paode Susu ho sei le. Pu Thoukhonang, pasal pa chu aman, cha seh seh pasal ani hin, ni ani hin. Paoja, tiang le Lengkhulal ahin. Tiang le numei ho chu hile, Thingjoi ahin. Tiang le Thingjakim ahin. Tiang le Thingkhulhah ahin, tiang le Thingkhoa ahin, numei li ahiuvin, tuna Paoja soh ta chu. Achapa chu pa Lamsi, Paoja chate chu, Thoukhonang chate chu, pu tuna golu abol pa, pa Lamjasi, Lamjasi ahin. Amaho hin, tiang le, pasal nga, pasal nga ahiuvin. Khatna chu Khomang ahin, nina Lamjasi ahin, Thanghen ahin, Paonglam ahin. Amaho hi, vetna le, ahinkho hi, ahat lai cheh uva, amaho hi ahinkho hi lhusa ahin. Hia chu mipa ding um talou, insung uva hi. Akihou lam, apu Linpa chate tute lam ho hin, talou. Pa dinmun a king dinga amaho hi. Apate, apu tho, athat lai cheh uva, hita chu, insung hi adalhah uva. Numei hon, hita chu, vai na pu, insung ho kah uva, genthei tah a ana kimangcha hi. Tehse pu, tehse pi, apo, Nu Kimvah nang chu achangseh a, ajipan matah a adalhah a, hita chu. Insung hi genthei tah a, cha tho, po khat a cha tho sesen, akhangthoi lai cheh uva, ana dalhah kit uva le, ta chu, Nu Kimhah hin. Aman cha tho neocha cha hi ta hi, ana kho kha a ta hi. Incheng e, hung kikho kha uva. U le nao, pi le pu, kau su tho lungset vanga, pi te, pu te lungset vanga ta chu. Hung kikho kha kha uva. Tuna hi, hitabang kin bol tho thei hi. Nahon. Ngailutna le lungsetna a, hita chu pi le pu te hon. Hita chu neina kho kha, neina kho kha uva, hita chu. Inchen kin sem tho a, tuni chate ho. Hi mi dingin imahai lang le, lalneo lang, government service sepai hung pangin, hita chu insung hi, ta themkhat, themkhat na, hung kikho kha a, min inchen mahai lang le, ta chu inchen hi kin sem tho a, tiang le, tuna gol a bol pa lang hi, aneocha, genthei tah nun, pu ten, ngailut nei tah sum kaisah uva, hita chu. Phat chomkhat jou a hi, nulu palu ho umna ding, Rajasthan lama ahin sol la le, ahung doh a hi, ama hi genthei tah, pol hi pao hetalou a hi, hita chu hung vailhung ahin. Amnau gampui phat na chu KSO hon, amahon, gapui doh uva hita chu. In hung lhunga cha le, kham si tima Bible ahin sim a hita hi, tua hi, hita na ahin toh thei a. Hung chia hin tuna gol vah loupi tah a bol thei hi. Hichun kho, hi mi lhasam te, mi incheng lou te, mi hahsa te khi, hi a u le nao ho, i thupi hat le pan hu vanga hita chu, inchen kin sem tho ahin. Tuna pang tin loupi tah a bol nau chunga, insung mite ho lang, mo jouse chunga, ka kipa nau kan pun hi je, kan sen dan ho, kan puna chu, het lou a le, sei da ha i sun cho, insung dan chu themkhat va sei hi je. Ya chu, tuna cho, insung mite ho, sa langa ngailut jal a, kan ko thang le na le, ahung lou lang tamtah in tin, ahung lang in tin, tiang le, akiko hai lang in tin, lhase lang tamtah in tin, tiang le, tamtah in tho jouse chu, tuna, jong, mo hi la, ka bol khel ho jouse nei ngaidam uva, ka bol khel ho lang, hung kipapi ho jouse hi, insung mite, leng tung si uva, kipa thu kan pon hi je, ti chu beng a chomcha, ka houlim ho insung umdan ho ten chu, het thei la themkhat va sei u ti chu, tuna sei ding ho, ka u te ho, khat sang talou jeh a chu, amaho. Keima chomkhat thang din toh hin ka u pau, ka u pu nang chu ama ding ka ti le. Kei na hom na ka sei dam. Ati a siang chun, sen themkhat pa la kang hou hin hin. Ken jong ima thei u hi pon, hia chu. Insung mite, mipa thina 10 ka houlim hi, ti chu. Chomcha kipa thu kasei pa e. Amasapen in damna eipeuva Pa Pathen thangvah in hen lang. Chule insung ngailutna hung kikhom, sopi u le nao ho hen lang, haosa ho hen lang, hou lamkai ho hen lang, chule CSO ho jongle, insung thalheng in, keiman nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Chule seithei ing kating, bolthei hih jongleng, tunia hi, themmo lheh jongleng, simmo lheh jongleng, tuna hi, Hegou aloi ho hi, kipa thu hi English cheng khat beh ajah lou diu chu, kanop lou jeh a kahung dingdoh. I would like to express some words in English so that Mr. Hegou and his Bennett's friends would understand. I am Hegou elder brothers and give valuables thanks to their old brothers and sisters who are coming far away from Nagaland and Senapati. We regret to all you that we could not provide you full hospitality and could assist you to give the various special hospice and laws to all there. I wish all could understand and high-minded the situation being here. Thank you. Kakipah e, keima phat chan tante. Phat kipa umtah eipeh uva Pa Pathen thangvah in hen lang. Tukah kol theuvin, numok cheleh in, thusei kathem lou nikah in, kakipah lam in hinlah, kadindoh lou le, hithei lou ding khat kakigen um jeh in. Nao toh insung mite hon jong, kimimo pilvel jongle, themkhat cheng khat cheng ni beh kaga sei ding hoi phat sahna jal uva chu, hung ding maimai chu kahi. Lungin, insung vangsetna jal a, thing umlouna go kiman thudol tabang in, insung mipa kanao in, houlimna tam, themkhat chan nei tan, min luto ding sim dol, pet phat en sei in. Tunin insung miten thu tam sei pouving kating, kathu hung sao pon tin, ipi jeh le masang kasei ding thu ho kasei masang in, kipa thu neokhat kaga sei be nom in, masa nom in. Tuna kin gon lou hin tin le, pu le pa te khang a kona jong, kanao in sei bang a chun kapu te ho ji jong koi ham, tua kapa te ho ji jong koi ham ti sei ni na le, pu khang pa khang a kona phung min vang hin sei pong katin, kapu te kikhen le la. Kingailu tah a tabang a chu, hilai Pathen ngansena sanga inpi pu le atohkhompi chang ngailutna kachan jal uva, kavangset ni hun nikho hen lang tuna hilai insunga dinga hitabang golvah kiti toilet ni kamanna masapen ahi. Chate pasal nga la, pasal thum in, tuni puma pasal thum in ji anei chu ate. Hinla, nute nin jong, u le nao, hoiya kai het thei dingin, kin jong ana kibol thei pon. Tuna, phat masa sipon toh bang chun, Hegou in, Pathen lungsetna changa tuni kin gon ho, um theina dinga, aman angailut tah, aji dinga alhelnu thusim, hung kipan pan a ban ban a, hung sang theina thusim hi, thil jouse tabang toilet ni umna theina hi, Hegou jal hin, Hegou chunga kipa thu kaga sei ni chate hi jong, ka insung ho vangsetna tampi kana nei in. Ajeh chu tunia thusei ding hi, pute koma thusei a kipa thusei ding lang, hoilang lang hijongle, asei ding lou hon sei a le, chamkim kisei ji ahi. Hiche jong kasei them thei pouvin. Thubul a kasei banga chu, haosapu le atohkhompi kho le veng nupate keiho a dinga, chate a dinga pute kholai a cheng nupa pha kanei jal uva, ngailu kachan jal uva tuni nikho, toilet ni hung kaman thei ti hi, Kei dingin ka upa hin, lai hin pi pu ama damsel in tin. Sopi hina dol sun, a ka hina hin la, chen ma ko dol, ko dol a. Mun chom chom a um a kihi jin. Hahsatna genthei ni jong a kivil jou pon. Vangset ni la vangphat ni ho tam jo he. Khosung haosa pu le, adang dang nupa ten. Palai insung nana ngailutna lungset jal uva, pute khanga kona tuni khochen gei phat man nau hi, mu thei nau hi. Haosa pu le toh khompi chule nupate phatna jal a tuni nikho hi. Pute vanga, tu le ni kaman thei ti pa hi. Kan phondoh hin tin. Khochen dol a chi chi hin abana. Kei dia ka naonu Kimhat, pin na mong na thudol a. Naochate ho a dinga pute ho. Sopi kijeh u la min pin na mong na ja chom chom nei ji sun tunin. Masang uva. Kei a dinga ka nupa pa hi in, chate a dinga ka pu, a pu pa ho. Kilom ta, mipi masanga hung din doh a le. Kihou ka lung amu un. Chate le paten ka geldoh ken lam uva jong thupha pha tu nge nge. Tampi i ko mu jong ka tahsan in. Iya kai su te se hon. Nupa pha nei lhon pha nei ti banga hi. Ka vangphat nau lin ta khat chu hen le. Ka nupa te hi. Mi tamte hon hei vin tuni nikho a kikhop dan hon kive hen nang le. Insung mi sanga ka pute ho, atam jo nei diu ka tahsan in, nei ngailut dan u chu. Langkhat a, tuni, Kuki nampi a dinga jong nikho khat hi, thil khat ahi toh kong kitoh kit le. Tunin mi a kiti khom in te ti ang ka nei el oi tan. Hinla ei ngailu uva. Ka genthei vang un, u le nao ngailut ka sang un. Pute ngailut ka sang un, u le nao nin ding, sim sim vang le tuni jong. Ati thusim a ning ka vang kisei sei da ta hitin. Hiche nikho a kona chu. Ka naonu, Kim hin. Tabanga hi, chate neocha cha hi a. Hinkho kha dan thusim kan sei ve nom in. Injo he bo. Kol gam phai gam a kithotdoh thusim asei lai jong chun. I kigenthei a chun kigenthei ha tam. U le nao. Ka kihoulim ji lhon in ama chun sum le pai nei kithopi tin asei ding. Ka kihou ji lhon dan kithopi ding ding chu ana pai. Kei jong ka hethei ding. Tulai a hi thil khat boi a lhon a kiya tu a le chun. Langkhat 1000 2000 tu lang ya ding jong le. Kihou man um thei ta, i lo se nom te. Hiche laiya inchen in hahsat pa chu thil chu um hen. A lekha kithot jong le chun emergency a thot jong um thei lou, a ka thah ding khat hung ngai ding. Keng lama kalse lai hei, a boi thei jeng in. Ka u chu lhon in, kimat tan. Ka la la ka kisuto jing ka kihoulim ji lhon in. Ka gel, ka gel le. Hilaiya insung mite ho thu kisei popo le. Ka lha asei jin. Ja jong ka ja sei jin. Tuna kin gona hung ding jong ka ja sei tho ahi je. Kana genthei in kei jong. Kithopi dinga lom sopi jong kithopi thei lou ding mana ni ti um pa chu. Mi mo ka kisei jin ka ja ka sei. Hinte na vangphat um tah khat ka vangphat nau insung mite. Chate le keiho insung mite ka vangphat nau kikhat chu le. Min minu nei che jong le. Minu dang tabah lou le. Tampi ka mu dang ka naonu hi. Chate a dinga apa hi damna la hin lang le, akhoh le cha jong anei be hon nalai ding dinmun chu, hi di dan chu ahi. Lama, i dalhah ta jeh chun, cha pasal nga le numei khat anei jin. Anu vin genthei tah in sina, ama thah seh louvin, kapa chan tah khat chu, ka thina hanin taona. Chate se jong, maicham a apui soh kei a. Tulai mi tamtah in isei thang u. Bu phalou ti nene um hih la. Anu thu ahin ngai uva. Chen hoi ho sunga api apu ahin jabol uva. Tabang ahin pu man uva. Anu vin insung angai khohsah a chen a. Pan ahin la a. Pathen alanga hung panga. Tuni in hoi mu thei nau hi. Masanga hung tou a ka naonu Kimhat jal a. Chule, genthei ni nikho na i, nikho jong le. Kangpokpi a ka sopite ho, ka pute ho ahin. Hilai kho jouse a pute ho, nupate nahi uvin. Ken kahet lou vang uva, kasopite gentheina hahsat le ngaina tampi nahet uva, napakou diu jong katahsan e. Hijeh hin thil jouse hung kigom khom a, kavangsetna nikho um jongle, angaina hi, pute lungset kachan jal uva le, Pathen lungset jal a, kanu in, chapang thusei ti jongle, upa thusei a tol kai ti le. Ani la ahin kisui tum chen a, phatecha cha. Ahin adalhah nunga, kachate ho ahin khoukhah thusim hi. Sang kasa lheh jengin, ama seh louvin, hilai khosung jenga jong, minu, mi thum ham um ho hi, abonchan pachat um kasa. Tuni na vang, athum kijou pon tin. Kanaonu Kimhat vang hi, chapa kin ibol ni chu kilhonin, ama jong kipa thilpeh jong kapeh nomin. Kathusim kalasim ho jong hi, phat masa sei a, tuna kin ibolpeh pa Hegou, apa chu dam hen lang, pate dinmun chu ama tahsan lou hen lang le, tuni nikho iti kipa kicham ti kaga gel jongle na kasei. Kanu dingin. Sei dinga kagel tam tong kasei lou lou tai. Hintin la kei jong hi, mun chom chom a um jeh un, thucheng thubul dia kai la hi kicheh tah helou jeh a ama vang kei hin Jesu kei jong. Kin gamgi kanei hin. Eiho lah seh lou a jong kol le vai mi long lah tong kiloi a. Phatseh a kouna lekha kimu a kin, songdoh na kin, golvah na kin ti a hi. Ami long eikou kou jeng ahi vang a. Jan hin jong um kache tahen lai, insung kin joh gelkhohna jal a hi. Sei kisei mo bilbel jongle, hilang gelkhohna jal a, umdoh talou a, kanga a, jan sei thei thei, sei dia kana kigo le. Insung mi seng hin phat eipeh lou a, katum le special phat kithum ding a. Kanaonu sunga kipa thu sei a, thil khat beh gabol ding pa hi kana gel. Tuni kin kibon ding, thu sim kisei a pat na kana gel gel chu ahi. Phat nu eipeh lou kithum tho jeng kana go hin. Kavangphat khat chu insung miten jong, mi padol a nang sum khat beh nei sei diu ahi tile. Kei jong kavangphat in, Pathen jal in kinimo le jongle, sah le langa, mi pam louna, mi pa dinmun kalou a, mi u pam louna, houbung jongle u pam mun kalou ho hi. Seithei lou kaipon. Kagel khat in, damsunga hi, tolsanga thilpha bol ding. Pathen thusei ding kiti chu la, a Bible sim kilou jeh a boi in. Practical a toh thei thei toh a sei ding, kum sei ding. Damsunga thilpha bol dam ti pa kin jong kalungthim in kagel in, katoh jou lou vangin seithei hih beh jongle. Hitia lhang sunga jong lai le le a, kala khan eiho eijat tampi um jongle, KSO ti jong kijao. Hoilang lang CSO kidang a kinat. Ahile insunga mi padol a kium. Ivahdoh ding ji pon. Hitabang thil tamtah pi thil Bible hote isuboi ji tam thu le. Ahivangin kaloinu eisuboi jong um hi. Numei thu a kikai behseh kahelou a, tuni chen le kalhai kalhai ti le. Thai neilou lah a kijao vang le, kasei ho lah a kijao, koiman kalim namu lou diu ahi. Jong Pathen kathangvahna khat ahi. Eipi jale, gamtah jong sei ding um thou in tin jongle, tuni, keini thu ham khat ahi mana, thu jang jaga sei dong chu nom kasa pon. Phat masa sei bang un puten jong, tuni sei pon tin, tunung lama jongle chen khojo sunga haosapu le kei le kagu pa hin amaho insung mite khu le veng nei uvin. Kanaonu Kimhatpi na momna insung mite pute ho nei uvin, tunung lama jongle kasei le la. Nangho thilpha bolna a nakilah joh uva, ka insung genthei hahsatna nopsah ni genthei ni ho neisum bel jing diu. Tunung lama hahpan a pan diu ti pa insung mipa hina vel a kataona in neila peh un lang. Tun kanaonu hi minu in alhingset alolhinna jal in kipa thilpeh kipeh kape nom in. Namdang le sapten bol hin lang ipi bem tampi asei ding. Minu hijeh jong kan sunga kan vet bol a le, kin le dong jouse jong hin naote ni jong hi kakimuto jiuvin. Ijakai a mi ho jong alolhing jin, apasal lam ho jong kamimu jiuvin. Kin na dongsah le langa um le jouse ka kimuto jin ka u sangin. Jong se khat hin tin. Ka naonu mong mong hi. Pathen thu a, a kikul thu a. Chate an khu ka a, minu hin lungset na aman. Tuni kho chen gei a jong, ajin dalhah nunga. Chate an kha hoi. Insung mite ka kipah un. Athi hi kei ka loi mi hi pi jong leng. Insung mite jouse ta leng a, ka pe dan a ka naonu ani gel a. Hoi le pa chu hi jong le. Minu hi na hi na, genthei hahsa, na ji pu lou to ama ka chate den sin a chen gei ding mun pha pa ve. Nang ja na hi ja. Pathen lungsetna, i don thei na jong chu, nanga kon ahi jeh a, kipa man, ni ngai, thil neo khat pen pi nom hin, ka loinu chu umpi hon sol in tin, ka ga sei hethei ko, ko la le ta hana, atupi ho chu a kipu e. A pasal in nom le khat, pon ga ve pi se la kilom se si lo de hin. Ama he. A sila mang hon tong o. Sila mang hon tong o tong. Ho le, i ba ma pa le, min lin in pa te hin e. Nikho pha eipeh uva, amasapen tah in Pa Pathen thangvah le kahin pe e. Hichun, insunga, insung hinkho khankho, apate chunga in seitan, kei ima sei ding chu, kanei tapon, ken kaga sei ding khat chu. Hiti insung kahung lutna lha in ten kasem khomna, chate chengse toh kasem khomnau thucheng hi kahin sei ding. Ijeh iti a le u le nao te ho chengse. Athucha mi na ngaithem diu katahsan. Mihem chu abul vei a ale aum pon na. Abul themkhat kaga sei nom dia. Kaga sei. Ijeh itile, ajeh a apa ten asei banga chu in ten khankho hi abul lang hi. Genthei ning hamse ning ahi jeh in. Numei kahi, mi lungneo kahi. Iham khat chan geiya, kalhang seh jongle, kakipa val jeh a kalha hung seh hi ti hi. Mipi jousen, masanga nin hetpeh diuvin. Bang tang pi e. Kakipah in tunin hitabang nikho pha eina peh uva. Avel vel in Pa Pathen thangvah kahin pe kit in ahi. Hiche 1976 kitang kate. 76 kum chun January tarik 27 nikho chun hilai Kheljang TBA mun tili tan tin, Khulang ta U Lhingkhonei in mun khu, hicha ho in kiphe jong kisa lou lai hin. Hilang U Lhingkhonei in mun lang khu. Khu in ana ma hin hilai a khu, tarik 27 January 76. Ma chun hiche lai khu in mun a khun, kichenna theng a kana kicheng lhonin, kigopna kana nei lhonin, hiche a kon chun chen a kin semin, 82 a chun, revival houbung a kana lut lhonin. 82 a konin tahsa le lhagao in chen hin kisem kit in ahile, 90 le ta ka kichih doh ahin, mi veise kahin, tun jong kalung hi amo jin kasei ji teng le, kalung amang jin. Kahin ong ta kahin sei e, u le nao te ho ina ngah le lou jen. 1996 le 1997 ahin. Ka kiloikhomnau Khenjang mun ahin, CRC houbung mun ahin, na ana tongin. kelmet ana hi in, hichea chun 96 kasei khel le me. Hichea hin 82 a pat ana inchen tahsa lhagao inchen kana sem khom lhon in. Hichea kon chun 96, 97. Hichea hin Khenjang CRC houbung mana hin, houla sana ana tongin, chairman ana pangin, hichea kon chun, Pathen thutep dungjuiyin, kum 1997. Ahin, Pathen na natongin, hichea dinmun a kana Pathen na natoh le, ahin kholhin kah ahi, pasal Pathen in tahsa lam lhagao lama dinga, tahsa lhagao inchen semkhompi dingin, ajavet ahin seitan, pasal nga le numei khat hi Pathen in inchen kana semkhom lhon in. Hiche kah a, ahin kholhin kah a, inchen kana semkhom lhon chu, kum 21 kitoh tan hi, tahsa lhagao inchen kana semkhom lhon e ti hi, u le nao ahung kikhom tengse, neiga hepeh din kahin phongdoh nom ahi. Chujouvin, Hegou hi, apa eidalhah nungin Hegou hi, insung genthei jeh in apute in Kangpokpi a hin kana koi, Kangpokpi a hin kana koi in. Aputen Maranatha le Diamond a hin, 1988 le 1999 a hin, school ana kaisah un hichea chun. Insung genthei jeh in, apu Seijang in, tang kate, apu Seijang in, ajouva aga asei, Christian langa sol dingin ahin gon kit in, hichea kasuhmil mo tah jong chu, gamla tah ahi jeh in, inchen genthei jeh in, gamla tah a che a, kihou pha louna ding mun a aga che chu kei jong, numei kahin kalung neuvin, gam khu kana chapang iti kasol dam tia pi te ho toh kasei le, apu Seijang in hiti hin asei in, kasumil pon. He o, chapang chu nahonsa ane a, nahosa ajah laise ahi. Chapang chu mi doh lou ding eina ti. Hijeh chun apu Seijang jong hiti chun ana sei phat in, ahile katin kana sol tauvin. Kum 2000 a chun kana sol un ahile. Kum 2006 gei ana um in. Hiche kah chun tubanga pan jong umlou. Asuh asah jong kihelou, kijato lou dinmun khat chu kana phah un. Lekha hin thot jin, lekha hin thot chu lhani chu hung tham in, kamu teng le, kalilom chu tunin, alekha jong sim thei lou nikho kana mang jin. Kagel le, inchen genthei a chapang kol le vai la a. Mi honsa kana genthei tan ko gamla, ahosa kija phalou kati, apu Seijang thusei na, kavou jang nani. Tulai bangin, phone men nang na phone a jong kite tu di, umlou ani. Kum sa kasumil mo, kei khat tu. Kum 4 a chun. Anaopa, Paomin a kasol thau. Hicheng chun, ama hin, ka u jong, ka u koma school kai a kache ding ahi ati. Inchen genthei in. Ahile, anaopa Hegou Thanggoulen in jong, kanao hung ding ahi ti chu, ahen. Ahile, ache uva le amani hi, ache, orphanage a gama chu aga lhun phat in. Kisito ji hon a, ucha chu. Mi gama kisito ji hon a. Ahivanga kiheto lhon lou. Kipel, kipel ji hon a kisito ji hon a. Ucha na kiheto lhon lou. Hiti tuchan geiya kasei le, kalai na nalai. Sung khat na piang ja, inchen genthei ja, mi gama hita, ucha kisito lele a. Kiheto lou kati le, tuchan geiya kakonan, amaho, adamsah le, kipi ji nei thei, kanei thei ta. Anaopa jong, Cha ali anei, cha jong ni anei ta. Ana hita chun, TBA a, Haopu kiti hi TBA a, nang Kangpokpi a school apu hian lut ma kana koi ti hi chan chu hi khat. Ahile Kaminthang kiti hi, aloi ho khat nam hi, ama chu nanga kho nam hi. Ahile amani kisu, akipel le le phat chun, a Kaminthang chun, kan ko ho mama hi ama chun, Hegou hi in, Paoginlun chu ahin. Hiche hi na u ahin, hiche hi na nao ahin ti phat na hung kiheto lhon bou. Hiche ka gel a, kei tuni chan hi a ka po pen tah chu ahin. Ahile Pathen, ama toh a um chu kum 4 a ka sol ahin. Kum 6 vei so a um in. Kum 6 hung hi phat chun, thu ahung khoh in hilam a chun. Ol kune sa gam a chun thu ahung khoh kit in ahile, ka hildoh kit tauvin ahi. Ahile, ahung lhon chun hi agou lou in ahile, hiche apu toh ka sol uva chu, Diamond a hu class 3 asim a, hichan lou nalai chu hi agou Thanggoulen hi, hichan lou nalai. Aga che doh a kum 6 vei ahung kit chu, kate ahung doh chu chanpi hi chu vet na le hi chu ta. Bol kha le ho sanga bol kha le bang ken. Ka vet na hi le, alim dan chu la, Hegou ka chapa, ahivang, avom dan chu la vet na le ho ngam sam le hi le. Hitabang din ka chu, ka in ken genthei uva, ka chate jong genthei tin ta ka chu uva. Alim jong, anun jong kimil leu ta, hitabang kan ve tin ko kan man. Ahinla, hicha kon chun, Diamond, school class 9 le 10 hi ana simin, elite na hin. Ana simin 10 hi ajo phat in, ahung doh kit in langa ka kimanchah uva le, Hegou hi kit na simin. No, Bible simin ka che nom atin. Ka gel le, kana taona ho, aneo lai uva kana taona ho. Pathen nangin cha neipeh pasal nga le numei khat hi. Pasal khat beh hi nana tong ding le nakin bol dingin ka chate ho hi khat beh hi ka pehdoh tin Pathen koma kana tao. Ahile, Bible sima ache jong chu, isei bang uva inchen genthei. Chapang hom detail apa um lou ni chu chate ma le lungmong a, hinkho na kimang ahi. Ahile le ibu kilo dam kati. Eiho kho a then jang a, au ha hau hi. Bible sima che a hung doh pet ta hi. Hicha kon chu. Ahile ibu kilo dam katin. Hicha kon chu Bible sim dingin akigot kit ta hi. Hicha ana kigot chun, Bible ka sim chun, kum 7, kum 8 ham hi, hilang peh a khun, hilang peh ti, keiho pao hitan tin, kum 8 lang pi hi, hilang a khun, a u Lalnel lekha asimsan, Bible asimsan. Kum 8 ahung hi hin, kum 14 ahin ahung doh tan. Ahung doh phat chun, ahile, icha, mi ding i, ija dinga, icha Bible sima, MTh hin jo a. Ahile chan, Pathen thangvahna khat beh kinei ding tin, houbung lamkai cheng toh, u le nao ngai cheng toh, ti chun, lunggel a kana nei jun. In mun dei toh la khun Pathen phattheibohna jal ama. 14 kum chun MTh ahin jo chu Pathen koma kipa thu maicham kasem uve ti jong chu, kaga phondoh nom ahi, ahin khu sim kahin sei a tuna. Hiche chun ahin. Abanin hiche ahung kichai chai chun, English ho ti tan ti sap kang te ti la English ho hi toh. Kum 2 ham hi ahung kivop. Hicha kon chun missionary na ahin tong kit in, English te toh. English te toh. Sap pao jong kahel ding. Ajeh chu kipa mi ahi jeh chu na. Ei pao jong chu kahin tho lou le. Ajeh chu, hinkho thusim ga kisei ta jeh a chu na. Hijeh chun English te toh hung kivop jou chun, Tua a Bible simna Dimapur a Bible School a hin kum get chan ahitai. Kum get chan in tu chan din hilai a hin, oja na pang le lai, eiho pa la na oja na pang le lai ka ga tu ne e. Hiche kal chun kum Ti masang chun, Khenjang ka houbung mun hin, chapa ka kihouto hin, chapa hi Pathen natong dingin, nei gonpeh tan kati a le, houbung mi nasen te la, lekha eithotpeh un. Ahile, kum 21 na chu, kum 20 a chu license apeh u tan. Tukum January 15 a chun, Central houbung in, hiche lai mun a hin licensed pastor chu, hiche lai mun a hin houin leitol hin, aloppi uve ti jong kaga phondoh nom in ahi, sopite ho. Insung chu mi a dingin vang, imacha ahi jou poi ahinla, mi genthei le mi chaga akihi jeh in chapang in, ihi jong hichan, ama a dinga kipana maicham hi, tuni hin kipana maicham kisem hi, thum vei chan ahitai ti hi, kaga phondoh nom in, chapa Hego chunga jong, thununna le seingaina a um jeh in ama chung kipa thu kaga sei ahi. Hijeh hin, hichan chu kahin khu thusim dol kaga sei nom. Akah a hi sei ding atama, tah Bible sim sunga jong, aputen ahet diu ahi, sei jang, dammo veisetna tampi anei ja, ajan, kijen jeng a, thi deh deh hin deh da, boi ahung phat da, che da, to ti jong le, che kit kit jeng a dinmun hin khu, mi tom ngai tai tunin, kasei phat kha le tunin, adammo a, che da to kati vang a Bible sim le kajo te le tia lop a kipo a che kit, ahung kit kit dammo kit, kijen kit, che kit kit jeng a dinmun khat te. Hiche jong chu achen chai in, akop alha chu, kahe jou tapon, adinmun khat chu kasei. Hichan geiya chu chapa hi, tom ngaina nei tah ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Atom ngaina jeh a, athoh hai jeh a. Tuna Pathen phattheibohna jal a. Tuna Pathen in, insung Pathen in phattheiboh ama jong damna pe a tuna tahsa lhagao inchen sem dinga, hiche lai muna houbung themte ho, u le nao te ho jousen ama jal a kipa thu isei thei uva thangvahna ipeh kit thei Pathen jal hi jeh in avel vel i Pau Pathen hatchungnung ama thangvah kahin pe jing ahi. Hichan chu hi intin tun kasei bang. Ama hinkho kana kimanchah lhon chu hiti chu hi intin, abanin, insung miten, ikhan cha hijongle, nei jong katin hijongle vang, kipa thilpeh hop te atamin, ahinla ei jong damlou kihi in, ilungthim hin ima umdoh jou pon, hijongle chate, moute toh kahung kithoto in, kipa jal in kagon kham kham hi, tua hi kahin hop diu hitah jeh in, u le nao te ho jousen, neina tong peh peh jing diuvin kahin tem uve, tun. Insung mi ho, ipeh diu dol ho, tu kon ho, tu hin tol dang, kahom tau te. Anun ne. Amasapen tah in, Inpi pu, Chulai Khoyal a, atu acha, agam ga kana neh a, eini kho kha, lolhinna, tahsa lama lolhinna, i ol ga sa su. Ka u, Inpi pu, ka pa ngai kum khat ka la sun pe nu ve, atu pa ni ke. Aban, tuna, Minister a eipanpeh pa, Hegou, Seigo ama jong, pon khat kaga silpeh nom uve. Ban na hi, tulai la hi, khankho la hi, mi min pu te hi, ya kai la, ipa ni hen din te la, pu te hi, an lo hi, lo din la, an pu. Pute, kasei tin hin a pute, ti jong hin, keini a pa hin, kasei tin jong. Mai va pu, ino khat eisah peh uva, chapang ho hi ama jana hi, ani kikhol kha hi, a pute chung jong kipa thu kaga sei in tu. Kapa Lalkam, pa ni mo kanei hin, kei pa, ihung pa mo mo ta kitan, kapa neo, kapa Lalkam. Amo te, anga le, hiti hung la api lo. Thiampi. Thiampi. Ga fel jep jep mutin. Abanin kanu, kei penna kanu mong mong jong Pathen phattheibohna jalin adamin, tunin jong atupa golvah nau phatthei jeh in ama chung jong kipa thu kaga sei. Kanu jong hung heno, hung nga, hung nga tousah le kati le kaboi jeng katousah le kapon. Langa katousah ding kaboi jeng kanei tahin jong kingai thei mu chu. Kanung hai loi yo loi yo. Abana, kanaote, apu ani khulun, ama jong hin bel khat hung lah pi leu tante. Atupa jinei te he na in. Kanu he, kapen na mong mong kanu he. Ajo, ajo le nang na te do ni ti be ni ta ka so yong do. Kipa lam le din sung mite. Phat nin lavin lang nom te. Ang san lang ti ho hung kang si jimutin. Abana, abiling me lam. Atipa jinei te na in pon, pon me akan hung la pe leu tante. Abana, apu Lhingkai, apu Lhingkai jong khat hung lah peh o. Kino u, nom ten bol un lang. Abana, apu Kammang. Khan tin. Apu Kammang. Bana Pu Kammang, ya kai bana Pu Kammang, Pu Seijang mo me, Sei nang lang mo. Sei, mo Kammang la. Kino be sen lovin, ning kai devin. Nom tai kimancha diu hi. Tupa ni te na. Abana Lhoumang, Neupiu Pino, Lhoumang le Lalminthang. Boinu hi. Abana, keiho a dinga, Tongpao, Paonau, ama jong, achapa, asopipa jing te, nan bel khat ni mula pi o. Pao ya, hung lai ta. Ni nga ni. Abana, Kou lamkai, ka lhou khou. Ala thei thei, ama hung jeng bo, ka lhou khou chom la hung jeng bo. Ipa ni kin kinei kha lou jeh a, pate ha hi jong le neo kha kha, atupa ni ne te na de jang kha kha jong ka ga si te nu mu ve ti thalam hi be lang. Hung hung jeng mu ve. Ka lamkai, ka lhou khou. Ala thei jong hung jong hung jeng bo. U anao te ama ni mo hi jong le ka lamkai hi le dam le ba hi. Au pu na to. Au pu na to na to. Abana, apasei lun. Apasei lun jong hi tin na dong jong sa. Gari o, atha o, ato hi na pasei lun jong. Achapa hi nei te na ni. Kon khat hung kila le phan te. Akhohna jouse a kimang ahin, chule abanin, apa Paolun jong. Achapa ji nei te, na apa Paolun jong, sa hung kila le phan te. Kino pou te, kino pou te. Nom pen, hol pen hung chat lou in lang. Abana, anite, anite, ti ding tin, vangse tin, ti hopin, ti momo, apa sopi, angko, ni ola ulenau, hotel, anite ho, kan, kan, ti ge, kan, ti do in, ani lhung khone, ani nei va, ani lhung khone jong, po su dinga ka gel in, amani khu sasa lele ke hi je in amani cha thanom he he hi vang ani te han ta pon. Ani nei va jong pon khat ka pe nom uvin, ani lhung khone jong pon khat ka pe nom hi je. Amani jong khu ani tu te ahung va le hung la pe leu chun phan te. Abanin, Koting lam, Hanleihing, amani jong. Koting lam jong chu hin nangma tah nahung ding ahin, chule Hanleihing vang chu ahung hin amou te ahung a, chate ahung a le hung lah pe leu phan te. Asopipa ji nei te na in te jang khat khat cha jong le. Pon ve neo cha cha jong le, hung kilah leu ti hi insung min ka dei ve, hung loi loi. Lah ti tai tu ani. Abana Themhat, anite. Themhat. Asela hung la thei. Hung hana chu. Hung kino jeng bo, hung kino jeng. Ai lo ala. Abana hi anite, chan chu hin tin, Abanin, apa, eitia, eina ngailu koite, eingailu chu aum, mi jouse eingailu jongle, anute, apate, apa Humngam, ama jong kikhe kasilpeh nom uve, apa Humngam jong hung a le hung lahpeh le phante. Abanin apa, Paotinggen, ama jong gel khat kon khat kaga silpeh nom in chule, Henchon, Henchon jong ala thei khat hung la jeng bou. Abana, Chong, Kimnei Chong nang jong. Naloipa umtah lou jeh a nang jong, nachapa jong neite, nang min kan chonsah hi, lhasetna nanei lou ding. Aban hitan chu hin tin, anute, apate la, chule aban hin, insung a hin, amin lou, mi phit chakhat aumin. Tamtah kakisun ngai min na jal a, apa min lou, khat amin, api min lou. Api min lou thu in, amasapen pen apa min lou, apa Sema, ama jong achapa Jimmy khen, pon khat lah ante. Abanin, Vahat, katehpi min la ama len pen hin Vahsi ati pen Vahsi sena kan ko hi. Ajeh chu koi jouse het lou ding hin. Vahneilam, Vahneiling, hung ding go. Amaho hi katehpi min lou, ahi e. Aja hoi the min chenga, tu le cha ani cha hoi ti, ahi ti vang ho, hoi te te ni ahi. Vahneiling. Alo le. Hichan chu hin tin, amin lou, kaga sei nom chu, ka monu, Boikim nu jong. Gam hichan a, achanu ngailut le jal a, gam hichan a, aman, achanu, ahin jui peh jeh hin ama chunga jong, kipa thu akisei in, insung mite, ahi jongle, pon le khat kaga ve, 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 ka monu, anu. Ka bana, ani lam hat nu. Ama hi ngailutna nei tah a, asopipa, inei a jong ama hi. Asam lang peh a ama hung del, ahin del jeng ama, ani lam hat jong. Pon le khat, hung kilah le phante. Abanin, Kakipana khat tu gasei kit inge. Midammo te kahiuvin, kadammo kaveiset teng u jongle, taona a eina del jeng uva, anu lam jong hi Churachandpur peh a um ahin. Anu hoinu a, amani hi icha ahile, isanga neo hi vanga, lhagao a ken amani hi, nu le pa a kanei, kadammo kaveiset teng ule, khon kabol a taona nin kom o kati a, tel a u hoinu koma jong, kache jeh a, ipang toh kho jongle ama jong anun kho ana bol kho jongle atoh asel a. Pathen henga kihin ama Pathen henga eitaopi lhon, eitaopi lhon jeh hin kasei bangin, aneo jo lhon jongle pen don chom chom ti jongle ken, amani hi lhagao a nu le pa a kanei, amani jong kipa jal in kahi ve jongle pon ve khat kaga vepi nom in tun anu lam ama hung hen lang pon ve khat kipa jal in hung sanpeh leu phante. Hoinu, leitol langa na um jong hung o, kakipah e, ama hoi macha a che kha le hoinu jong. Ina maicham nga hin tunin, asopipa dinei na hin golvah nen hoinu, te nupa hi kho jong hung in, amani chunga jong kipa thu kaga sei e. Hoinu, ngo, ngo, nang tahtah nahung de he, la chu. Hoinu. Ajou tah kei ko ga leitol a kaga keu lhon chu na che doh hen kati a. Hung le vang ga ve ti. He kho ala loipa, he kho nam le nang to. Akile ham te. Ai, ba ti lou hinte, ti tin koi tin. Hichan chu hin tin, mihem hina a. Kei jong kalhon na lhom jin. Cheng le, hitilai muna, atoupipa, ama jong eimi ahilou vang hin kakipa jal un. Ama vang ponsat adei chu umlou ho. Hijeh a ponsat kaga silpeh diu he. Kaga silpeh. Abana, kamounu, Toupinu, ama jong pon ve khat kaga vepeh nom uve. Hello, ajeh a kasei banga, kum 8 set, Pathen thu agahilna a kum 8 set hitan, a school neipa jong, kipa thu kaga sei, kipa thu kasei in, abanin jong, thilpeh neo khat jong kaga peh nom in, akuli neipa kahethei. College neipa ti. Ati di ta je ke ha tu, iti ni ha jong kikim talou. Chate, ei thoi thoi le. Themkhat khat kakisei thei. Hichan chu hin tin, mihem hina a, seival ma le, Pathen in eingaidam in tin, hichan chu kihou phan tante. Insung mite, phat ana che jap ta jongle, aban hol be nalai utin. Hichu tuni insung mite nikho ahi jeh in, ana gel them jep utin. Aban tenga le, phat man dan hung them jep utin. Minute 5 a ihung thop jongleu, program dungjui a hi, eina toh lou diu dinmun aum tah jeh in. Chule, acho a kona hetsah, koi tabang akile nom, ache gang nom um le, ankong kihong jing e ti jong chu iga phongdoh uvin. Insung mite, phat mang nom um le, aban ga hol be nalai ute. man tamtah in ta conduct u tung pa thu kaga seiyin. Insung mite phatna kahung jao vang chu kaga kithum ahin. Insung mite ga kiti lom lom di chu, kanuisat na pon katha se thin pan tuni chun. Ahin vang tengin, Khongsai te a in ji lut ngal ji chun katha se di pon. Vang stem chat kaga kila hin. Kin loupi tah, kin hoi tah, u le nao sah le lhang kipapi thei. Hitabang kin boldoh dinga insung hin choi a, insung hin pui jinga phatchungnung Pa Pathen thangvahna sangpen kapen. Chuteng le, tahsa lam hen lang, lhagao lam jongle, akah ni, akipa ni a, ana hin pui jing. Aji ngaitah puldou a, thilong long a hinkho namang. Anu ngaitah puldou a, thilong long a hinkho namang. Chate malam hinkho gelna a, jingkah a thopi jan a lup ding tia, thilong a hinkho namang. Ahivanga, aji ngailutna dettah aneiya, achate ngailutna dettah aneiya, mitna mu thei. Teso thusei hile, lhasam lou hela ami hin thai thai a tuni achate chunga kipana kin loupi tah hin gongdoh a, kou Kimhat, nu Kimhat chunga kipana lentah kaphong e. Ahinkho lampi hi atamjo chu atahbeh in, insung thusim adang kaha hepon. Amaho insung thusim chu kaha he ni. Achule, tuni hin ana um talou, Kou Sipu hin, kanu Kimva hin, Kou Thanghen hin, amaho kaga geldoh in. Ka u kati le, mi loi khat in napa ahilou le napu eiti jiuvin, ajon ahin phong tan. Ipu ipa khan khutol a chun apu ham ahilou le apa, apa neo ham, apa len ham ahilou le khoh tahpi ahilou le anite kai ham a min lahna khat nakipe ji hin. Tuni chan hin amin lou he u ti hi kei tailou pon he kahepon. Hiche chu khankho thusim khat nahin, kanu kapa toh bel le gol nahi jal uva kona hiche kingailutna eisem peh u hi ti jong katahsan e. Hichun inu chu nu in nakikoi in, ucha in nakium in he u tin. Insung khat bang chun amahon eina kou kha uvin. Kahinkho in kasuhmil theilou khat hi, ajeh tin achaina lam jong hin seinang kati. Ipenna genthei tah ipen hi eikibol thu ahipoi. Ahin kahinkho a katup len pen tah khat hi kachaina kachate chunga kahin seidoh ding. Hiti chun hinkho hung kimangin themcha khat kaga seinom khat hi, Kou Sipu'n insung ahin dalhah a, Kou Kimhat khankho aman asei chu ahin sei thon, amit tah a, sung tah a lha ho chun akiha het ding. Ama hin insung dalhah in kachanu Vahning hi alen pen hin, ama 5, 6 kitho sim bep hin. Kalhasetpi tah khat hi ama jong aling bang tah in lekha ana sim thei tapon. Anaote ngailutna hita anu ahin kithopi ho kaga gel le tunin anaopa kin chunga kachanu Vahning chunga kipa thu kaphong e. Naote nung het diu kasei khat e. Chukit le Pathen jal in anaote thum chan in ji nei tan. Kin kagel dan hi kana daidai ji ta lhonin. Asot na asot nga lai hin, aneo pen chan hi sondoh hen lang, tin pha jong ni hen kati. Tonna tabang na. Tun mi min avat lai in, hiti chu insung khankho in kagel le, ngailutna sangtah chu ina nei uve. Hijeh hin tuni hin, ajo in thusim jong hin seitan, Kou Kimhat hi. Apu le lima jouse thusim chu ni kihe. Aka, aka ji lai hin, kanu hin khatvei vei le, kaloinu keini hung kou ji hin. Hung kou ji i chu kilo thei pon. Hung kou ji hin Kou Kimhat chu het ta ji pon. Ti tabang khat chu bang le, tujan geh den than tan boi, ti si Kimhat chu. Hita lhaset set jing lai, inchen genthei ahin sem jing lai, phat chomkhat chom in kanun ahin dalha kit tan ahile. Insunga chapang ho khankho agel toh. Tuna kaga seidoh nom khat hiche insunga hi chapang tua ikipapi ti ho sanga apoh lel sin hatah khat chu kachapa Mangkeng hi. Hiche ahin sin sese jong hi, min otcha hih jong le kong kotcha hi. Mi bol hatah hi. Ahi chu thengsel a sei ding aman lhasetna nei dan le mi toh lungthim kibang lou hi. Kei sindam kadat thei lou khat hi, tun an sin galkai dih dih tan Pathen kathunga chunga kakipana khat hi. Hitin chate an ko kha in, imit tah a kimu sung tah a kilha hi. Hitin tunin ken ama chung hin, chate ho chunga chu le kipa ding mun hetsa ahitan, chaten kipana kin khat ahin bol nau chunga hi, ama chunga hi kipana sangtah kaphondoh nom jong ahi. Ijeh inem itile, mihem khat hina, tulai min Pathen, Pathen, tinan Pathen jong chu kati tapon, itobang mi hi jong chun hon jong hetsa ahi. Hichun, ahina a, ajin dalha te jong la, Pu Kimhat hin kamin lahna pa Pu Sihpu hi angailu mong mong e ti chu achonnan kahen, akitahnan kahen. Aninan ama hin achate angailu mong mong e ti chu akitahnan kahen. Atunia mi jouse mu thei a, ahung hi phat mi jousen amu e ti kaseidoh ding ahi. Mihem khat chun lolhinna jat chom chom, lolsapna jat chom, mi jouse dia chu koi lunglhai jou dem. Ahin numei khat hina kitahna vang chu hiche hi ahi mong mong e ti vang kaseidoh nom ahi. Hiche chu aum talou kamin lahna pa jong hi. Gasei te so thusei le, lhagao a thoupi thei ding le, Mangthangnu, nalolhing e kakipapi ati ding katahsan ahi. Hichun tuni hin, kei hin aum talou ka U Sihpu, U Sihpu mina, kei le kaloinu hi eimu hen lang, kachate sese chapang ho. Mangkeng a pat noi lang se min, kanu, kajinu hin lolhing tah ahi ti hetsahnan, ama jouse thalheng in, kajinu bel khat hung pe le kati e. Langa halung ding o, Pu Kimhat. Chi jo hi kabol nom ahi tuna ken. Gali gali nom bai. Ngapi o. Tuni chate ni chunga kipa jal a, anu chunga chate ho jouse le achesa Pu Sihpu mina kipa thu kasei nau ahi. Kipa me. Ni tu han to bai. Achainan chate ding themcha khat kasei nom e. Ka hinkho hin ken kahin dan in, leiset chunga hin hinkho hin non jong naheuvin, inchen khankho neilou ahin, mi ao chat nang, ipi dia kisei pha dem. Iloi igol khat jong chun min tulai in mi jouse hi jong le. Iloi igol ikibahpi khat jong chun anei nei, adei dei anei in, adei dei gari kichoh in. Ahilou le government service jat jat bol in sum le pai tampi choi in. Hinkho lampi chun iloi ipai jong o chat i keu se. Hi in chate ho. Mihem khat hinkho hin o chat ding bei ti umpoi ti hi nung lam hetsah. Ahin, kapai nom. Leiset chunga kahinkho a mi o chat louna beh dinga kakihin khat um e. Hiche chu ipi ham tile insung nom ahi ti kasei nom e. Kahinkho a hi mi nei mi gou ot chu gun set chu kahipon, kanei lou jeh in kasanga nei chu ka o chat ding asai. Koima cha nei kot cha poi ti thei pon te ahin. Eitah in kibol doh ding thil khat aumin, hichu ipi ham tile insunga nomtah insung nomse hui isat tah in kibol doh ding thil ahi. Cho thei jong hipoi. Hijeh hin. Nei le gou khat delna, insung nei le gou nomtah hin ding deina insung kina, kina a. Dolan sang tah tah sa insung nei le gou tamtah tah lam jong chu leiset khankho dinga adih nai ahin nakipa dih lou. Kachate kom hin, ukho thusei thua leng hitin kasei e. Lai chung touvin katin katousah e. Leiset chunga hin, nanu le napa kei hi. Sana tamtah hin choi in lang, dangka tamtah choi in lang, kadam sunga hin in le lou tamtah tah lamdoh le chun kipa nang. Ahin, hiche jouse sang chun, napan adih a kahil ni la le chun kakipa na peh ni kati ti chu. Hi, tunin, chate ho keu hung sei pha leu veng. Kachate ho hi, kakimhat chate hi, Pathen lungset in, mi phamo behseh in umpon, kapa chat nau hi, tina thilna mi lang ima phajou hih jongleu, mi a din pha hih jongleu, anu thusei vang ngai uve ti hi ken kahe. Hiche ka o chat nau. Anu thusei vang phat tah in ngai uve. Insunga dinga agol keh jep kiti le, agol keh jep ma kaneh kipa uvin lun e. Ama hin jong ji nin cha nei tan. Hin ama jong hi, alo pia kasei vanga, mi kasei sei nei pon, mi chadang sa phan nalai hi chu. Chengse la sei da. Khosunga mi het het dang mo hi di lou hi. Hi thu tabang chu hin, kachate jong kakipapi uvin. Malam in kun jong kasei nan, nei le gou pha pha in jong te hai nai. Ai nei le gou pha pha gam len tah tah, insang tah tah sa a. Na insunga na penpi khat, na sopi khat, na chunga kipa thei lou, nang na kipa thei deh lou ti, kisang chun, insung nom tah a hin ding, del jing lou ti ka vailhah na, ka kipa i chan chu tan de. Amasapen in hitabang phat hoi le phat pha eipeh uva, achungnung Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuni chate ni kin a, ka u in, in min pha ho kaga ngaito ahile, katha anom in, chate ni jal in jong achungnung Pa Pathen kathangvah in ahi. Kei hi, atam dang ho jong in het ding u, kala kha le mi bou eihet lou ding ahi. Henjang a hin kum 7 kai bou hi kana chen sung uva hin, tunia golvah in golpa, apa ahin, anu ahin. Insung khat a hinkho ana kimang khom, ahilouva ahile, vangset umtah khat chu kachanu, chulai Henjang a ana peng, numei ani channa nu, min hi tunia kin golpa anu min kana lah u ahin. Hiche kum a hin vangset umtah in, ka u hin eina dalhasan tauve. Ahin aman, nao adopt ho jong eina bolpi got na hin. Ahinla um tapon. Vangset umtah ahin. Ahin aman eidalhah nung uva hi, ka u hin bol ding ana ti ahin, phat ni ana kison, ana kison in, keiho Lasan langa kana um tauvin. Hintin la vangset umtah in amaho jong ka u in alunggel angaito, abol jou lou. Nungsanga jong ama chanu jong, chanu teni jong eina dalha tan. Ahin ka u hi gentheina athohna ho hi kavena ahile, tuni hin kaga ngaito ahile, apate tamtah um jongle, tunia hi apa ni ala kimu lou lai pa hi. Katouna muna kaumna kani. Kam ji kakithei ahitai. Hintin la Pathen lungsetna changin. Hegou vin. Anu hinkho, anu pon lha ni lha ana tutu lai hinkho iga ngaito ahile, genthei tin chong ho iga ngaito ahile, tuna hitabang hi mu inte ti hi, insung mite tabang hi, chate a kona kimu inte ti jong ana kihe pon. Ahinla Pathen vang bou lentah ahung um in ka u taona jal ahin Pathen lolhinna eipepa ama ahi jeh in. Amasapen tah in Pa Pathen avel in kathangvah in ahi. Tuni mi tamtah in thu tamtah sei tah in tunin ken landi imacha kanei jou poi hijongle chate ni tunia aloinu jong hi kaga ngaito ahile aloinu hi kei dinga kasopi mama ahi kit in. Kei jong hi Haokip chanu kahin, tunia, ngounu jong hi Haokip chanu ahi kit in. Kaga ngaito ahile, langkhat in kakipah in, naovin jong, Moreh langa anaote ho ana um ho jong chu, katoh a um kachanu alenpen nu hin ahe in, aman ahet lou maithei hi kikim hi. Ana kibol khom maithei u ahin, ana neh khom maithei u ahin, kikim in jong ahet lou din kachanu alenpen nu Boigun in ahe. Kaga seidoh in tunin, mi tamtah in phatthei tamtah aboh tan tuna ken athah dia. Insung mite chunga kipa thu kaga seina, vanjam a, kachate ni kangailutna le, phatthei kabohna, vetsahna in tunia, Pastor pan, ti khat pum khat, ti a, ahin phondoh na ban jong a, tunia ken jong, i nampu nu, ani ni lhon a kikop a kan silpi ding. Chuchu kan sil chai teng le keima phat man hichan jong hi le tai e. Pute hi mi bit khat ka um ding. Lunggel tamtah kana nei ding. Thil tamtah sei ding kana got ahi. Ahivangin hiche chu sei tapong kati. Pute hi, tunia pute kiti hi, kin le dong ibol peh ule pute kiti hi, apa pute ahilou le, hoilang lang pute iti hi. Tunia pute hung dingdoh a keiho hi, ahi ahile, Bobo pute chu kahiuve, ti chu kaga phondoh hin tin. Tunin, sei ding hi tampi kana gel ahin, hijongle, sei tapong kati. Tute ho ga tilkhou ding, iti a jongle tilkhouna. Minister pan, aman, akingansei dungjuiya ijakai tilkhouna ho jouse aman abol ahitan. Chuteng le kin loupi tah ho jong minister pa kona chailha aum thei jin. Amasapen tah in minister pa chunga kipa thu seijin, ama jal in Pa Pathen thangvahna kape ahi. Chubanin tunin, pute hi iti teng le kei hi apute lah a ani channa kahi. Apute hi themkhat gasei ing kati. Apu Thanggoulen hi ahi ahile, kapate ho hi ucha thum ahi. Alenpen chu tua, Thanggoulen anu ama chenna nu hi kani Kimvang ama chu alenpen ahin. Keipa hi ani channa ahin, chuteng le athum channa hi khat aumin, tun ama seh seh adamin. Kani jong um tapon, keipa jong um tapon, kapa neopeu pa, ama hi tunin adam nalaiyin ama hi Motbung a umin, tuni nikho kin kibol ding hi ama ajan kipatna kakihou ji lhonin, ama jong hung teitei ding. Tuni hin ama houlim hen lang le ijakai lolhing ding ahin, ahivangin ama jong tahsa hat lou ahitah jeh in, ama hung thei tapon. Amounu toh, amounu teni ahungin. Apute hi tuhin apu len khat ahingin, kapa aneopen pa ahing nalaiyin, chuteng le apu len Thanggoulen min lahna pa hi, achate hi mi li pasal li kahiuvin. Tuni chan geiyin Pathen lungset in kabonchauvin tuni hin hilai hung soh kei uvin. Ani channa pa, kapa neo chapa ahile mi ni chapa ni ahin. Aboncha geiya Thanggoulen te a dinga apu hi. Tutua hi mi gup mi sagi kahing nalai uve ti jong kaga phondoh ahi. Tunin kei hi themkhat bou kahoulim ding ahin, tamtah kasei lou ding ahin. Tuni hi kipa nikho ahi jeh a hi kipa thu bou sei ding ahin, thil dang hi ha sei lou ding ahin. Tua chu pute hina ding chu themkhat kaga sei ahin. Tunin tupa Thanggoulen jal a hi, insung mite ho jal a hi, pute hi jum le mai mohna hilou. Kipa le thanom a Pathen thangvahna eidingdoh sah jeh uvin, Thanggoulen chunga kipa thu kaga sei ahi. Tunia kipa thu kaga sei nom chu ipi ham iti ahile, mihem hitobang kipana thil hung sohdoh ho hi abul aum jin. Penna monna jong abul aumin, chuteng le hung kivaihom dan ho jong abul aumin, hiche jouse hi chunga hi hou lamkai ho le, chuteng le khosung haosapu ama chunga hi kipa thu, mipu hina themkhat beh kasei lou le kalunghai lou ding ahi jeh in. Tunia kho kiti jong hi haosa khat ahilou ahile, mi khat in thingbul songbul ana satna kho ahung kisemdoh ji ahi. Hijeh chun tunin thingbul songbul ana satna kho asemdoh seh ahilouvin, asunga cheng, achate ho, atute ho, khomite ho jouse hitah lamdol a aphalam a ahin pui a. Tunia hi haosapu, Thenjang haosapu kapu, ama kho hop sunga hi katute hon kipah le thanom tah a hitia hi galjona imu ahi jeh in, Thenjang a Haosapu kapu chunga kipa thu seiyin, ama jal in Pa Pathen thangvahna kapu ahi. Chuteng le, Pathen houna jong hi, henge CRC hen lang TBA hijongle, i u chu Pathen ahi thotho in. Amasa houbung masa hi, katute ho hi TBA a um in, chakona chu CRC lut jongle, Pathen i hou chu thakhat ahi soh kei jin. Hou lam dol a, ijeh chu tahsa lam dol a hin vaipo a, hichan gei eiphasah pau, Haosapu chunga kipa thu kasei hin, tun lhagao lam dol a, katu kachate ho hinkho kha a, hichan gei ahin pui. Lhagao lam dol a hin pui jeh houbung teni chunga jong. Amani a kona hichan gei tuni a kipana lentah kimu ahi jeh in houbung teni chunga kipa thu kasei jin, ama houbung teni jal in Pa Pathen thangvahna kape ahi. Tunin thil tamtah sei katum katin. Kei jong kalel a kalel a tai, kalunggel tampi um in sei katum katin. Tunin kakipah in, ka u ahin. Tunia Thanggoulen. Tunia kamounu, katunu jong ahoi in, katupa jong ahoi in. Chuteng le tunia ka anu, Kokimhat, ama jong ahoi in. Chuteng le katute ho jouse jong ahoi soh kei diuvin. Hijeh chun hoi iti teng le lima hoi aumin, chuteng le tahsa hoi aumin, tuni katute insung hoina hi, Pathen aja jal u, nu le pa thu anun jal u, haosa thu anun jal u, khosung lhagao lam dol a apui ho jouse thu anun jal u hin, katute ho insung a bomchan hoi soh kei uvin hijeh in Pa Pathen thangvahna kape ahi. Tunin, malam hinkho a jong tamtah sei katum kati, jouse le ka u jong houlim ding ahin, tunin katute ho insung a hin tunia Thanggoulen in thilpha nasatah a abol hi. Mi dihlou ho vang chun, min dihlou khat abol teng le, tua hitobang thil kibol ta, hitia kium ta, aban iti thilpha kibol ta, aban che jeng, thilse a che jeng ahi. Hiche tobang chun tunin jong, tupa Thanggoulen in, hitobang Pakai kin loupi tah nabol hi. Ka u te hon jong insung mite hon hiche pansanna nanei uva, malam hinkho a, leiset hinkho phat chomcha inei sung uva hi, ihin dam sung uva hi, Pakai lenggam natohna, katute insung ho jouse tua panin athah in pan le kit un lang, Pathen in phattheina boh tauvin ti hi, achaina a kasei hi, keima phat chan chu tante. Leiset chunga program ajao la asao pet na hita. Tute le mipi ngailutna jal a ka um hamham ahi. Khat cheng ni bou kasei kei, pute la neo pen kahi. Tulai a jong kahi poi. Lam khat na chu kati e. Jongle, Thanggoulen ngailutna chu cheng khat kaga sei nom in tin. Kasei ding tamtah sei tapong e. Thanggoulen hi keipa ana um talou. Amin lou lhun tha nahi. Jinun naga kinel chih ding chu, kila ko man le min lou ana ko. Lhun thang Thanggoulen hi. Chu kaga sei nom hen lang. Pute hi Motbung Kangpokpi langa kona kahung u hin. Kin hi sao nalai le kilom i em ta kana che masat uva le. Nakin a jong ima kapang lou pouvin. Kangpokpi lang Motbung la nahung teng le. Avat vat, nalunggel, nadei hon, nahung sei thei hon hi. Ti chu aneo pen hina kaga sei e, kakipah e. Kipah amen. Tunia, program bolpa hi, aneo lang hi, asa neo lang hoi. Thumun kahin pe e, in se chun. Thu jouse amani, kanaote ni chun sei soh tan, keini ma dang tamtah sei tapong katin. Phat jong asot thim tan, tuni keiman kabol nom pen tah, kabol dinga kilom pen tah chu, keiman kahin bol ding ahin tin. Hiche masang chun, apute, apite ho, apite jouse, apute jouse, tahsa lama ahilou le, min a mu dinga thil ngailut thilpeh pe nom ho jouse, lang an hung lou lang thil chen kichai le chun, masa pen pen kahin pe uve. Ahung kah un, ipi jongle, mihem in nang kei hitheina lampi chia hi, kahung kigot uva, hita chu. Thil ho jouse kahin bol ding, ipi jongle, akipe jouse le, kibol jouse hi pute kangailutna jal le, hita chu. Pute ngailutna jal a kahin bol e ti hi kasei doh nom in tin, ding uva ahile, lang, henge, henge, henge. Ipi le, asang dingin, tute langa, ka u le, tute langa lenpen insunga mopo, ijakai mopo neipa, kata, Lalneo chu, kihol si kisa ni ni kan ni. Sika chun themkhat kasei nom in chi hi ahile. Ani wa sei ma bang chun, kana te ni sei ma bang chun, akai houbung ti, CRC ho houbung ho, te mina kan ti ding in chi, houbung lamkai ho khat in, kipa tan hung sanpeh le ti hi kahung taona ahi. CRC ho, houbung lamkai ho, akumuna, Henjang a. Kani kipa tan sanpeh u, lamkai ho. Abanin ipi le, aban banin hin bol ding kati. Abanin Teson, India um dinga, Teson asei ma bang uva. Teson asei uva le, ju kit mo, va kit mo, a kit, asei thei lou ding kit, India nga dingin. Upa Lalneo in se, iga sanpeh le, upa min te. Ni, jong ga sin. Abanin ipi jong le, pute lama konin ipi jong le, kati ko kam cheuva kan bol ding in tin, pute lama konin, kin le banga ipi jong le, chihung malcha in nang ipi jong le, ga manchah dingin, ati hing nei lamin ipi jong le, envelope khat in ti, to king hang san le pan te. Abanin, Motbung a um, ka paneo teni, mo teni ho le, man ho chu hung kipe uvin tin. Hiche dan chun tuni hin, tu le ka u te insunga hita chu, tu teni ngailutna jal a hin, tu te jouse jong kahung suh kei uve ti hi. Vetsahna kipa thilpeh toh kan bol nau, tu te lama kona kasei nau hi hen lang, kabol nau hen lang le, mihem a dinga seikhel aum a. Tahsa lama dinga seikhel, bolkhel aum a le, kingaidam uvin, keiho, pute phat, chan chu tante, kakipah uve. Vaigei lam tah, Tayong lam sapen ten, tuni kho a hitabang phat hoitah le, nikho loupi tah eimusah uva hatchungnung pa Pathen kathangvah in ahi. Abanin jong tuni kho hin, kei jong themkhat introduce kakibol nom in, anu te phat te hi. Gou teni golvah ding hi hung kisei a pat in kathanom lheh jeng in kei. Asun ajan in, then jat jat te khat dan teng a, jinei le ga nei kiti hi, lungthim a kipana lentah kinei in. Tuni kho hin jong kaga ngaito a le hitabang. Hegou jal a, hiche Senjang khopi ho jong hung kikalson thei a, sopi u le nao chengin jong Pathen mi ngailutna ga phun khom thei ho jong kaga ngaito a le tuni in, Goukim hatchunga hin kakipana lentah kahin phong in. Ajeh chu, mihem in leiset chunga hin cha le nao Pathen na kona tampi pi kinei vangin hitabang kin loupi tah a kibolna ho khom in. Tuni kho hin anu te ho tia program a hung kitah lah jong chu kathanom lheh jeng in, phat ho hi hen lang themkhat houlimna jong hi lunggel phei khat, Kangpokpi a kona genthei tah lunga i houlimna nom, lunggel jong tampi kaga sei nom jongle, atamjo aga, main point lai lai chu ga sei tauvin kei hi, tua Hegou ho dinga hi, Hegou nu hi ahile kei dinga ka palen cha alen pen hi. Hegou nu le kei hi kamin lhan, kamin lo lhan jong, kapi min kalo lhan hi keini hi, min lo khat kalhan in, tunin kachapa Hegou in, banga hu dan thenga, jinei le ga nei a, aloinu jong, Boikim, ama jong, mel lhan jong hoi lhan in, i vet jong le lungmon amin, tabanga chu, Hegou le Boikim in jong, na tu niseh alouva, phat tina hinkho dam lai sunga nagel lhan ding chu, thusei masa ho tampi in asei tan, nanu in ichan geiya, najipa hi angailutna hilou, nanu ni chan dia, najite ho, achate angailut dan ho jouse chu, sei masa ho jouse nan sei tauvin tulai hin, mi abang khat jong chu, insung kitoh tah jong chu, numei angol ahile, insung jong kingai tah jong khen thei hin, insung kingailu lou tah jong chu numei chih thei a le kingailutna ho. Aum thei in tuni hin Boikim hi, nang chu napha poi katina ahipon, tabanga chu nang jal a hi insung kingailutna bana kingailutna ho aum ve a. Chuteng le keng le kang a numei hi ichih ahile, isopi kilam be, kilam be jeng hi ingol ahile, isopi lhom dep, lhom dep jeng hi ti jong hi. Nang nahet ngai in, nanung lang, naman lang ahilou a le, nanute kiho jeng jong hi tua hi chate ho naho a kona ki. Nangho bou hi kimunpi a, nangho kingaina kinei hi ti in sut lou ding in, nangho jong tabanga chu inchen khosahna jongle, tumasanga Pathen banga hinkho naman jing than banga hi, tunung teng jongle, tua hin pu han ho hung ti la chu nangni, nunga gollhang khanga chu, hinkho Pathen toh nangho tua hi insung ahilou mopohna sopi u le nao ho jouse jong, chate ho jal a hi nanu jong nakipasah ding han ding, nanu jong, hitabanga chu. Thalhom lang, kum tam lang hiten la mihem in kipana ho hi, chate a kona kipana ho hi tama ahile. Ilim ahoi cheh cheh in, lungthim kipah chu itha hat cheh cheh in. Lungthim kipah louna ahilou va ahile. Ilhasetna hi tam teng, itha bei hoi hoi a imel jong hoimo hoi hoi jeng hi tin. Tuni hin, Boikim le Hegou nang jal a hi. Insung hi nang u le nao ho jong nangni hi kingaina, mi jouse kingaina, ni thenna dinga hi. Tunia nangni Pathen phattheina boh hen intin, tuni kho hin anute ho hi. Kati ding chun keiho hi, kahin sei tauvin koute ho chun, kapate ni le kanu ni hi amaho hi, ucha thum leng leng ahiuvin, tuhin kapalen umdan le keipa jong, ate atan ahat tapon ahinla, anumei ho hi, Pathen lungsetna in katam thouvin, Manipur sung hi kalo soh jeng uva, Assam, Nagaland, hilou ahile, Motbung, Kaithel, Man, Sekmai, Kangpokpi, Delhi, lang nia chu amaho jong athao nom sen, nungah te ho jong athao nom soh kei in ahinla, mun chom chom a um kit chun, tulai, hung nom jong le hung thei pouvin hijongle. Thilha dingin vang imacha ahipon, phatset a imu jing u, ahilou inei jing u. Ahin, hinla ngailutna jal a thil kipe hi aman tam dan ho hi. Nahon jong heuvin lang, tuni kho hin, Kangpokpi a um, kanaote ni, Lhing le Lhing chun hin choi hen lang. He kimahatpiu tin, ti sung sese a chun Hegou te nupa hin witness teni hi ngai te iga dinpi uvin lang o. U Kimhat hi, ama jal a tuni a, thil loupi tah iga bol thei thil chu, ga peu hitin, lim jong ga kilau hitin. Mun dang dang a imuto te jong le, Kangpokpi a hung keng jong le, kholai in hung vai, kanu te in soi lai le ham tin in hol han di, he ti jong chu kan phon nom e, ga pe, ga pe jong o. Tua hung kin ho cha ahile, anute pi pi mo mo anute ahin, keiho chu program a kamin u achom pon. Ahivangin Thenjang a um anute ho jong hin phat chomcha khat kaga huh nom in. Ajeh chu kachate hovin ji anei mi teng ule, thil neocha khat na kana kilah jiu hin hijeh a chu. Vammo tah a phat bit hi kahin thup keh jeh ahi, keini heti mun lang. Ngaito uva ahile kachapau Hegouvin, kin theng, kin loupi, kin hoi phat ahin nei ding ahin Thenjang a anute ho kakipah lheh jeng uvin. Kakipah nau jal a chun kin loupi tah tah kabol nom uvin. Ahivang keiho inchen hahsa kahi jeh un kabol thei pouvin. Hijongle akham kham in, mite a dinga pon loupi pen khat hi, kipa jal a kahin silpeh nom ahin, anute hung kakikim talou diu katahsan in. Hijongle um kham kham, hoimo thei lheh jongleu hen. Hung un tin, lim jong ga kilau hitin. Salam jong ga bol leu hen phante, chutin a pon jong chu in choi leu tin phante, ani ni hon in kilom sel in ga silpeh ute. Chuchu Thenjang a um anute ho, party chom chom kahiuvin tua ho chu party khat hin tua ho hi party ani channa ahi. Ung go kino ve kiphat la ko mi kon ta pa no. Eipe da di di jeng ve. Chan chu tante pon kasil peh chai le keiho phat chai na hi jeng ahi. Chute le lim jong nei in la u. Khotol muna, ana um cheng chu em tia program hung chan lel leu. Nai program jong um mai thei ding ahi jeh in, ana lungphamo pou tin. Tun anute phat ahung kichai toh kilhonin, CRC lhangpi phat ipe tauvin ahi. Muntin gamtina, hung kalsong nu le pa, pi le pu, haosa upa, Pakai a jana chang, u lamkai ho. Ka ngailutnau salam kahin peuvin ahi. Tuni in, phat hin sao lah tapong katin phat achai lang ahi toh kilhonin. CRC gamsung thalhenga hung ding thei a kaum na toh lhonin, phat masapen in, hiche lai khotol muna um, kho vaihom, haosa pu ahin, chule committee ho ahin, amaho jouse chunga kipa thu kaga seiyin, chuna chung chonin, hiche lai khotol muna um CRC houbung mipite ho jong, CRC gamsunga dinga hitobang marriage kin loupi tah, gogo ahin, aloinu ahin. Ahinlah na chunga pat na lah nau chunga, houbung mite chunga kipa thu kaga seiyin, chuna chung chonin adehset in, gamsunga nungah gollhang hija, kichen, kijom thudol a Pathen loupi sah channa dinga, mipi hijat chunga, kipa tah a mi hijat nei sukhom uva, sopi pa Gogo ahin, chule Boikim ahi lhonin, amani chunga jong kipa thu kaga seiyin, thil tampi seipong katin, kipa aumin, leiset na hina lai jeh in, mihem a tohkhel bolkhel, thil tampi um ding ahin, hijongle, kasei ding tampi seida tang katin, Solchah Paul in Rom mite koma lekha thotna bung 13 a, chang 9 a chun, nangma nakingailut tobangin nakheng nakom ngailu in dan thupeh tampi um jongle, hiche chun ijakai dan thu jouse akaikhom ahi ti toh kilhonin, amani in jong hiche Bible chang chu chepi jing hon hen lang, heng le kom ngailut le lungsetna in vaihom hon hen lang, tua konin a insung hon Pathen in vang hin boh tahen ti chu kaga sei ahi toh kilhonin, gamsung center a konin kipa thilpeh neocha kaga pe nomin, chuchu amanin hin kilah hon intin, keima phat chan sung hintin, chuna ban kit in CRC a dangdang, Pakai a ho hijongle phat hin kilah tauvinte, keima phat chan chu tante, kakipah e. Kipapi umtah, Gogo le Pi Kim, phat chomcha khat hinkho sunga hingkhom ding le chutobang kilungset to tah a, inchen sem dinga akingailutna ham, akilungsetna ham Pathen in alolhinsahna jalin tuni, ginchat umlou tah in keima jong hilai a houbung mi ho le, chuteng le khosunga nu le pa te, haosa ho, chuteng le adangdang, minister ho ahin, ti chu houlam langa, houlam panga ho jouse toh ikimuto thei jeh un amasan, nangho jouse chunga Pakai minin kajana salam kahin bol in ahi. Keima kahile, kei le kei ga kiseidoh kahi le, tuchung assembly a chun eiho CRC Manipur gamkai hin, gamkai number 1 hin, chairman a eina koi un. Hijeh chun, hiche kin a dinga hi, naovin invitation ana bol dungjui chun, ken jong hiche invitation, thilpeh neinomna jeh in kei jong kahung kalsong in, Pathen lungset in damin kimuto uvin ahi. Tun kasei nom chu ahile, hiche hi Gambih number 1 Christian Revival Church, gamkai, Manipur gamkai ahin, aban ban sim ting, hin sim ing katin, apun in hin kitang kate. Chuteng le KCCRC Women Department, local na, K Chingkhong te Women Department te ahin. Chuteng le, hiche hi le, K Chingkhong CRC, keiho Chingkhong houbung mite ahi. Chuteng le, hiche hi a le, Lhangpi Women Society, Lhangpi ati le Manipur, Nagaland le Manipur a ati dan e, Assam na. Hiche hin tin hiche hi keiman, amani, abon in hiti hin ga tin katin keima phat chu chan chu tante. Naote ni jong hung ding hon in lang chi hi, Pakai min in hin sanpeh diuvin, tin na kan nei e. Gothang, Gogo le Manga Boikim, Pathen houdan thenga, kichenna kin theng, vonna. Platform a ding thei ja ka um jeh in, in neite jal in Pa Pathen ka thangvah e. Chule, keima ka hi le, Kangpokpi Christian Revival Church a houbung chairman ka hi e. Ka min chu Pa Henkholam alias Lalam ka hi e. Chuteng le, hilai a hin tuni a kin theng neite ni kipana jal a i kounau chunga ka hung u ahi in, akichenna hon Pathen in a hinkho bulhing kei in phatthei boh tahen, chu ka phondoh nom ahi. Chule, hiche a hin, kipa thilpeh hi geh chan gei ho um in, hiche khatvei hin simdoh inge kating, jou teng thilpeh hi neng kating, kihou phat hung tante. CRC Kangpokpi a thilpeh um in, thilpeh ahin, chuteng abanin CRC WD Kangpokpi hintin, CRC YD Kangpokpi hintin, CRC Manipur gamkai khanglai ho hintin, CRC Men Department Kangpokpi hintin, chuteng le keia toh Pa Henkholam ma hintin, Pi Nemphat ama jong hi hung nom in hung thei pon, ama jong kipa thilpeh in puhsah in, chule Nu Neneu Thingkangphai, CRC Churachandpur ama jong kipa thilpeh in puhsah in, hicheng hi kan pe ding ahi in, ahi a ahung aum in CRC WD Kangpokpi amahon hung tuh hi pang te. Abanin CRC YD Kangpokpi amahon hung kipeh pai le phante. Hiche chu kihou phat hung tante. Amasapen pen, phat hoi phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in chang tan lang. Pu lamkai, chule haosa upa, in le kang a um ja am tah lang kol chu, pu tuna, ka jana salam kan pe nahi. Tuni kho a, Pu Thangthang Golin le Nga Boikim, dan tho dan theng a, kichenna le in hon chunga, CRC Education Department, Sunday School Board in bolpeh thei imacha kinei pon, tuni kho a hi. Ko hi Sunday School Department sunga hi chairman a koi ahin, ama hi. Tuni a Pathen houdan theng a jinei na ahin nei tah jeh a chu department ten toh khompi changin, ti ti ma kinei pon, jongle gamsa le ta jongle, bol thei sunsun ahi. Moreh blanket, moreh lang pia kin hi la mama ahin, ana tuni a la na. Sunday School Department te ta na chu pi kan pi di hi di chun man jong. Sunday School Department ngai in, chairman a kona chair ahin pu a cha hi. Dimapur a kona ahin pu a chairman ahin pu a man. Sunday School hi lekhabu jong jang khat. I gamsung uva ama ji hi, i sim hi, ji chun ama chung pa chu ka sei kit nei. Ji chun, tunung tuban teng jongle, ji nei ta jongle, Sunday School lang panga pan la kit ding. Ahi ding ding a chu department in pun khan pi ahi ji chun tuni a hi, go le, loinu chu, hung jing han in lang. Hiche gamsa le ta jongle. Jam te moreh lang an um han a lai a, kisi ho, han lai ho, han la tha, ken ti chu. Golvah um cheh jongle, golvah kahet masat pen 1959 kum a, Pathen in ati lou a, golvah bol Khupsat te nupa hin. Hiche chun kihep kisa pon. Mi ate dan dan, mi thanop dan dan chu bang thang tu chim jeng ti kisei. Hichu golvah masat pen. Aban jongle golvah thupi tahtah hung ni kakine. Houbung sunga, sunga hi. Ahile tu masang sese a, kum 50, 60 sunga golvah lah tuni camp sa hadin pen, kasei doh nom e. Chuteng le mi vang hi, jangte kaginchat sang mi lhom deu. Akigotna sang mama jeng hapta khat camp kisa mi lhom cha khat kisuto pamai se jeng. Chunga o sang nai program na nei diu hi tho jeng. Kasei nom atam kaloi ho chun houbung mite, kipa thu ang na deidei sei a, deidei sei na pha na um thei tai. Hia chun, chomlam tah, katoh di dol bep kan kitoh thong thai jeng, kan thai jeng e. Kasei bangin, tuni hi, Pakai loupi sah niu hin. Genesis a imu dungjui Pathen mi asem a hi, ama toh kiloi thei dinga, ama toh kivop thei dinga, lunglhaina tah mi ana sem hin. Atamjo in lunglhaina lou hinkho akimangin. Tuni kaga gel in ahile, Hegou le aloinu hin kum tamtah pi Pathen lunglhaina hinkho ahin man lhon a, tuna ahin suhpui lhon hi kipapi u kasan. Houbung miten kipa dan un, envelope khat la pi nom un, hitabang hinkho hi tun nom in man se ding ti sanga phalou hoi a. Man diu ahi ti jong kikhom khangthah ho jouse kan tem hin tin, houbung miten kipa dan un envelope khat kan pe nom uve. Amasan, hitabang phat hoitah le phat phatah eipeh uva Hatchungnungpa Pathen thangvahna kape ahi. Tuni nikho hin kangaito a le, hitabang kin loupi tah le, kipana lah lah jong kipana chungnung pen hin gonpeh uva chate ni Hegou ahin, Boikim in amani chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Tuni nikho hin, nute ho jong kakipah thei lheh uvin ajeh chu ipi ham itile, tahsa lam le lhagao lam le nute ho khat kapun be jeh uvin. Boikim chunga kipa thu kaga sei ahi. Nute kakipa dan uvin thilpeh loupi tah jong kapeh nom in ahivangin, nute jong akilhasam in hijongle kakipa nau vetsahna a chu thilpeh neo khat kahin peh ding ahin, hiche hi nangnin jong kipah tah a neisanpeh lhon dingin kahung tauvin ahi, secretary nun chu chun choi o. Chuteng le nute hon, malam hinkho a tahsa lam hile, lhagao lam hile, Pathen phattheina chan thei lhon na dingin, maicham neo khat jong kaga sempeh nom in ahi, nute ho phat hichan chu tante. Tuni nikho a hitobang phat hoi phat pha eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Keiho jong tuni hiche kin a, kaloi kagol pau, in loupi tah gon chunga, keiho jong, hiti chun, lungchim seh in kalha thei in jongle, hitobang kin loupi igonpeh nau le, hitobang golvah bolna chunga, Christian Revival Youth Department ten jong kakipah uvin, kabonchauvin kahung lhatpi uvin, kakipapi nau vetsahna le kangailutna vetsahna, vetchi khat kaga peh nom chu chu, Golhang Henry le Golhang Janglen hin choi in tin chu chu, Golpa ga kivetsah dingin, tin kahin. Pathen thangvah um lheh jengin, PBA houbung langa konin nabonchauvin kajana salam kahin peuve. Gollhang khanga kona upa khang hung lem galkai thei dinga hinkho hin manga, Gollhang Thanggoulen chunga houbung mi thalheng in kipana kahin phongin ahi. Abanin, hichan geiya hin vah khanga, pat umlou nungsanga, chat hinkho kha a, loupi tah a golvah kin hin bol thei dinga hinkho kha a, U Kimhat chunga jong kipa thu kahin phonge. Tunin, PBA houbung in jong, hiche kin loupi tah nabol hi, kahin kipapi uvin. Thilpeh ding ima jong kanei jou pouvin, houin sah lai tah ahi toh. Hijongle kipana jal in athukeu a sei sangin tin envelope khat kahin gonpeh uvin. Hiche masang hin PBA langa department wise a kigotna nanei u le, Men Society ahin, Women ahin, Youth na ahin, nahung kikhutsan diuvin phat kahin pe uve. Keiho jong kakipah uvin, Upa Jang KBC houbung a konin, Gollhang Thanggou, chuteng le Nungah Boikim in, loupi tah a kichenna kin theng nahin nei lhon u chunga, houbung ho nahin minpha uvin ahile, hitobang minpha nahin peh nau chunga hin, atum beh in, houbung miten nachunga na kipa thu kaphong uve ti hi kahin seidoh ahi. Anina a kin loupi tah hin gonpeh kit na insung mite chunga jong, houbung mite thalhenga kipa thu kahin sei ahi. Chuteng le tuni hin, houbung a hin department, Women department aumin, Youth department aumin, chuteng le Men department aumin. Amaho chengse jong hi, nahin minpha ho jouse hi, tuni hin, phatah kei chan kahung lha uve. Ngailutna neitah a neikou jeh in ngailutna neitah a kahung lha uve ti jong hi, kaga seidoh ahi. Hijeh chun, nei ngailut jal uvin, keiho jong kakipah jal uvin, envelope khat hi kahin pe nom uve. Hiche chu keiho phat ahi. Phat eipepa chunga kipa thu kaseiyin, chule insung miten ngailutna neitah a kouna einei jeh uvin namaho chunga kipa thu kaseiyin, tuni hin insung mite kikim keiya kahung nom uvin hijongle, toh le tham akhoh jeh in insung thalhengin kei kahungin. Hiche kin um jeh in khoikona kanu le kapa jong akipah lheh jengin. Thenjang a nanute kin um lou hile nang jong kamu lou ding ti lhonin. Hijeh chun amani jong kipah lheh lhonin. Amani kipah jal in kanaote ni jong hi Pathen in phatthei aboh ding kakinem in. Chule, kei phaichama kanu in jong, Ka nu Kim hi angailu mama jingin, Paocham tu in, Selkang le Selkang akilungsetna ti bangin, amau kin a pan lou ding chu hahsa sa mama jeh in, kei hin sol ahin, ngailutna neitah a, neikou nau, ka nu jong ngailutna neitah in, bel hi hin pohsah e, hiche hi ka nu min a, ka naote nin in sanpeh intin, chule insung Pathen in phattheina boh tauhen, ka kipah e. loupi tah eibolpeh u, itupau, ichapau, Thanggoulen te le nungah Boikim te le Minister pa, nangho chunga kipa thu kaseiyin, jana kahin pe uvin ahi. Kangaito na hile tuni kei sei ding hi, sao sei nei tiu jongle kasei deh lou ding, chom sei nei tiu jongle kasei deh lou ding. Kei kigotna khat chu abih khat kahin sei ding ahin. Ajeh chu imacha chu kipoi, hijongle Pathen in khosung vengsung nga ding khat a eingansena kin a chenkhom dol thu themkhat kasei ding ahi. Hijoin amasa langin insunga mipa Palkon jong themkhat chun seitan. Hiche Thenjang gam leiset ana sat ipu ipa te ho tampi ana mollim tai. Tuna tupa Thanggoulen hung kondohna apupa te jong tampi ana gam tai. Hiche hin kangaito le, tuni nikho a hitobang kin ibol thei jiuvin, Pa Pathen kathangvah in ahi. Langkhat a chenkhomna, hiche Thenjang gamsunga tuna kin bolpa Thanggoulen pute pate kahung chenkhomna hi kahetkhel lou le khang li ahitai. Khang masa chu Gangpao jai ahin, chuteng le ani channa in Ulhoukho ahin, Sepu ahin, tuin Mangthang khang ahitan, khang li channa ahitai. Hichea kasei doh nom u chu, masang lam thu chu ken kana hepha jou pon, langkhat a Gangpao jai masanga apate ana cheng ham, ana cheng lou ham chu kahepha tapoi. Ahintin la Gangpao jai hi Thenjang a ana chengin, chujongle ama thusim jong hi pu le pa tampin jong ana kihoulim jin ahi, kihoulimnan ana mang jiuvin ahi. Tuni hin kaga ngaito le, Gangpao jai hinkho thusim hi tua khangthah ten jong kihilna inei diu chu kadei e. Ajeh chu kitum seina hipon tin, amau insung hi Pathen phattheiboh chang uvin, Thenjang ahung chen uva lha ahi, neh le chah kivat lou, changpang kim lou, sil le loi kim lou, hitobang insung mite chu ana hiuvin ahi. Hichea hin Gangpao jai te jong hi achangpang u, lam nga lam gup pang kikol jing jeng ahin, hichea hin miho kihoulimna uva chun, mi abang khat in, salung inei le sa in eina jin, changlung inei le chang in eina jin, hijeh chun, hichea Pao jai te jong hi changlung anei jiuve, changlung anei jiuva, hichan geiya hao uva ahi ti chu mihon kihoulimna anei jiuve. Ahile hichea kon chun Gangpao jai hin, changlung kanei man jong adei poi, kabantha hi changlung ahi, ati. Hijeh chun tulai hin, eiho ichan geijin kigel jongle, icha lou tengle, imacha ahithei ding aumpon, ibanthau, ipan u, ikalson diu, lam ijot diu ahi, ti jong chu khangthah ten kihilna inei diuvin kadei jin ahi. Gangpao jai a kon chun, Ulhou khonung khang hung kit in, hichea kon chun Ulhou khonung khang geijin jong, amau inchen hi alhasam deh pon, chang le mim ahin, sil le loi ahin, hitichun ahung ningthing in ahi. Hintin la, mihem mi dol in, hichea Ulhou kho jong hi, achate, akhou kha, alai tah hin, ama hi ahinkho ana bei tan, bei bangin jong, chate chu ana khou kha thei tapon ahi. Hintin la, hichea hin, Pathen in ape, aji ahin, U Kimva, aman jong, phatechan, chate ngailutna in, Pathen min panin, nasatah in pan alan, hiche a kon chun Sepu Thanghen, amani in kou kadoh in, chua kon chun pachat umtah in, Sepun jong ji ahin nei kit in, hiche chun ama jong hin, anunga, aneilhah, apute chanu akilah kit in. Hiche hi Kimhat toh ahung kichen kit lhon tai. Ahile ahung kichen kit lhon ahin, joh in amasa hon seitan, chapa nga le chanu khat anei lhon in, hijongle Sepun jong achate akou kah ding laitah in, insung Pathen thilgon dungjuiyin ana dalha kit tai. Hijongle, Sa Kimhat jong nasatah in pachatna kapen, aman jong lunglhai hel in, aji nunga Pathen mai ve in, khapet pumpum in, achate ahin kikou kah in, henge keng le kanga sopi le nao, api apu dol, tu le cha dol, angailu thei dol in jong ngailu nante. Hijongle number one chu anu ahi. Chuteng le chate ho lah a, Mangthang ahin, Vahneng ahin, amani alen pen ahin, anu nung ahi chu uva, hitia chu toh thei atoh uva. Teng le chapang ho jong, hitia chu ama panna thei chea pang uva. Seingai tah a, anu thu pal le la, hinkho ahin man uva. Hitia chu lekha ahin sim uvin, Pathen lungset in, amaho jong, heilen banlen ahung hiuvin, amel u jong ahoi thei jin, len jong alen thei jin. Hiche hin, hiche lekha ahin sim uva konin, chate ho, tute ho jong, ahung len tauvin, Lalneo jong lekha ahin simin, hichea kon chun atahsa ahung len phat in sepai pang thei ahung hitan, sepai ahung pang kit in, hichea kona hi inchen hi ol ol a hung khang a Pathen in ahin mapui u ahi. Hijeh chun Kimhat ahi, ahile tunu Vahneng ahi, Mangkeng ahi, nangho jong hichan geiya nana pan jeh uva, Lalneo jong sepai pang thei chan geiya nana vah u ahi. Nangho thum chunga jong pachatna lentah kapeuvin ahi. Hichea kon chun Lalneo a konin Pathen lungset in olin, nang kingoi chocho in, hichea kon chun Thangholen ahin, Paoginlun ahin, Lamminhao ahin, ol ol in nahung seilen kit uvin, Thangholen le Lamminhao, nangnin jong lekha nahin sim kit lhon in. Hichea hin, Paoginlun hi lekha sim sang jou tapon, in muna pangin, ji anei jin, aji jong phatechan Lalneo in naleipi in kakipapi uve. Chuteng le tupa Thangholen ahin, Lamminhao ahin, phatechan nakhou kah in. Hiti chun amani jong Pathen ngailutna, insunga nu le pa, u te ho ngailutna jal in, atohna ding lampi hon phatechan ahin tong lhon in ahile, hichea hin simthei umtah, tahsa lam le lhagao lama vetjui thei tah in, amani jong mi khat in nahin vahdoh in, Lalneo chunga jong kipa thu sangtah in kahin sei e. Hichea hin tupa Thangholen, MTh nahin chai in, teng le achung chon in, pastor jong nahung hi kit tan, hitoh kilhon chun tupa Lamminhao, Lamminhao jong MA nahin chai kit in, tua na service mong hi jongle, natoh thei lampi achom chom nahin tong kit in, kaga ngaito le, insung khat a master degree nei mi ni naum uvin. Kipa um kasa lheh jeng e. Khosung nachoisang uvin, insung nachoisang uvin, tunin kin loupi tah nabol kit uvin. Hitobang hi mi jousen atup ahin, ahivangin koiya kai jou lou ahi. Ihithei napau Pathen in eikithopi uve. Hijeh chun Pathen a lhadai louva, i pan jing diuvin, ka tempi uvin ahi. Chuteng le chungchon in, i khosung uva, kidang tah in, gollhang laiya, pastor title nei, ni Seigollal ahin, teng le, tupau, Thanggolen ahin, Thanggolen ahin. Gollhang laiya, pastor title chang lhon ahitai. Ka kipapi lheh jeng lhon in, natohna lam lhon a, lunglut tah, gunchu tah na pan lhon ding. Hijeh chun, leilam thudol a chu, let dil, dilna chu ahipoi. Hijongle Pathen na chu, i toh ngal a, akhon na kheh geiya, tong dingin, ka ti uvin, tohmun jong, alen pen chan gei, nan toh tei diuvin jong, temna kan nei kit uve. Tunia, hitabang kin loupi tah, na bolnau chunga, ka kipah lheh jeng in ahi. Langkhat a sei dingin, themkhat ka va sei sao nom ahin. Program chu ka vet na ahile, 15 channa kahin. Program kipat masanga, kichenna kin a chu sagi ahin. Ka vet le 22 ahin. Hiche ban jong a thu hung che che kit le, 30 lang te hung kit tan. Kei jo jong ka jo lou ahitai. Hijongle, hiche a ka tao nomna khat chu, CRC lang hin lang, TVA lang hijongle, phat mun neipe diu ahile, amasa lang neipe go ti ka tao nai. Na ngai, na ngai lou na ho thu ahi. Ga silpe lhon leng, kipa um intin, hiche chu, keima phat chan, chan chu tan tin, seikhel ama le, nei ngaidam un ka kipah e. Tuni hi mite ni, Thenjang um mite ni damen lang hi. Mani hi tabang pha ni, lun hin. Tabang chate ni, tabang pha ni ko, an nei ding hi, mani na nga le ten sa hin. Ahin la, Pathen thil sem ding ding tun. Amani hi, achak thei lam ka tun. Hijeh a chu kei amani, kei la ka hung ding hin. Nite hi, jing le kang a dang dang um nan tin, ngaito a, phat masang jong, nute ho, pate ho, um thei nan. Kan kim uva hin, sa tampi anei lou vang chun, numei ana nei pon, man nei jong le, hiti hin. An hing nei, an nei uva. Keiho hi, sunga thakhatna ana kium le, hing uva jong kan dam lai in, kei jong ngai na. Kei ti, ka ta kom ngai. Chuti lou in jong, chapa ho chun sei jong hin. Chuti chun, nungai ni ti chun chun hu ni. Tuni hin, ka sei bang ma, ni hin sei, ma ni la, ma han le, chapa ho jong, um chung ni te jong, lung na chim hin tin. Ma ni han lung na chim hin tin. Pa, ka pon, jong le, tuni hi ka ngaito a le. Ama, ni la la chu, kei jong he. Min ngei ta, luang. Ka hung chat hin. Ni han, ka kipa, ka te, ka tang le. Hiti a chu kei, ka hung chat, ka hung chat le. Tua ngol in chu ahile, Thenjang a anite ni hi in, tua keiho hi, Kokotphai a anite le asopi ho, kahung kiloikhom u ahi e. Hijeh hin, ka kipah behseh ding ahi, ajeh chu tuni a, thu kisei le la kisa ho hi ka ngaito uva ahile, Thanggoulen chunga hin ka kipah behseh ding. Ajeh chu, vahchoi la sempan, agunchu a, athanom pan, Pathen phattheipi amu hi ti chu ka geldoh uvin ka kipah behseh ding, Pathen ka thangvah uve. Chule abanin, Pathen sunga, ka naonu, ka unu, Kimhatlen jong hi gel a ahile. Thusei masa hon sei soh tan. Thohkhanna le ponthona anei dia, chate mi asose ho le hung ka ngaito le, asopi ho le, anite ka kipah soh kei, koima cha kipah lou um poi. Hijeng jongle tuni kho ahi. Ka sopipa Thanggoulen hi, Ama hi aponthona lama hi, hitobanga hi phattheina anei ahin, hiche ho hi kangaito le, kipa umlou thei ahipon, hijeh hin. Vahtoi le sempan, luipunga thingkung keh chu anan got thei nei talou, ati bang hin. Kasopipa hi, luipunga thingkung keh toh kavahsah uvin. Ahinkho man hi, kakipah soh kei un hi tuni. Kasopi teni hi, thohhanna, ponthona anei jeh a, Christian te a dinga chonpha pentah le chonhoi pentah asodoh hi. Kakipah behseh jeng un ahi. Hijeh hin kangaito le tuni kho a, sopi u le nao chengse jong, nangho jal in, anite sopi jong kakipah soh kei un ahi. Hijeh hin tuni kho a tabanga. Chule aban in tichun, kakipah jal uvin imacha hi be jongle, Thangoleng te loi chan, Belneo cha jongle kakipah jal un, kape nom uvin chule, anu Kimhatleng jong hi, hitichun, ama minu le mipi ahung channa ho, genthei hesoh thohhat tah pan la na dungjuiyin, kakipah jal un pon veng, kaga vepi nom un ahi e, hin cho diu vo, naote ho. Lamkai teni hung theilou jing, ken hin lou jing kating. Pathen in kho le veng, damna eipeh u toh, damna eipeh u toh kilhon in tunia khangthah te lah a, Kou Thanggoulen, nangin jong na khangdon chan khompi ho, tunin na kho na veng ho kithanghat pi thei a, hiche lolhinna mel a neimusah jeh uvin, ngailut vetsahna, pachat vetsahna in keihon jong maicham jong kaga koipeh nom uvin. Ateng le hiche thilpeh hi keihon thil dang jong hilouvin hiche envelope neocha hi kahin kisempeh uvin. Kakipah e, phat noi phat phatah eipeh uva Pa Pathen chu kathangvah in. Chuteng le, tuni nikho a, Gou le Boikim jong asei ngai lhon jal in, nu thu ngai a, pa thu ngai lhon a, Pathen het lhon jeh in, tuni u le nao kiang le kang a tampi eikhom uvin. Amani vang, amani dingin vang thum khompi thei dingin kikhom kit thei tauvin. Hitobang phat noi phat pha eipeh uva, i Pa Pathen chu kathangvah in. Chuteng le, tuni nikho a hitobang hiche kin loupi tah, naote ni kin eibolpeh uva, eima kaji jal a, kapute, kapite, nangho chunga jong kakipah e. Hitobang kipa thil um hi, inneinu, Pi Kimhatna kon jong ama jong akithopi jing pasal um talou vangin, hitichun Pathen gouchin dinga pi achate ho chu um khom khom chu Pathen in adan dan in ahin gongin, sum le pai mu theina lang houna lampi hong le hiche ho jouse jong chu, hitichun Pathen in adan dan in ahin heitoh in, anu kitilkhouna thei tah in hung machal thei uvin, hijeh jongin pute naote ho nachung lou kakipah in e. Chuteng le, hitichun, tuni nikho hi kangaito le, Thenjang in cheng lang. Tuna hi, Pu Lamse insunga hi tucha ding kahi ahi. Tucha ding kahi na kah chun, ama, achanu khat jong hi, Vaniang ahin, kachanu neopen nu, Vajang a cheng nu, Sojol khat ahin. Sam number 133 chang 1 in, sopi le sopi achenkhom teng iti phatna pha kipa um hitam, atin ahi. Hiche chu Sam in asei chu, akingailu ho asei ahi. Akingailu lou ho chu, Thuchih bung 17 chang 17. Nu khat hin hijongle, sopi chu kidoupi ding bunsehna peng ahi tile, thase um le ding. Ahin tuna hiche insunga hi, Hegou ute ho, lama ho jong abonchauva, insung khat, pi khat hin ahi bang, nauva kona sopi khat na lunggel ngaito in akigo uvin. Hijeh chun chu ho chu ahin lamdoh tauvin ahi. Hijeh chun chu chu ajo lou la he vo, koi kona ama chun hin choi hen lang, hiche chu ajo pa hung pe kante. Lenchonghoi veng min a hung ding kahin. I program chu neokhat keiho hin kahin sufel jeng uvin. Veng Inpipu kana ti u ahin. Ahin Veng Inpipu hi insunga boina um jeh hin Motbung lam ana vadoh kha jeh ahi. Hitia chu kahin khel u ahin. Hijeh chun lai chu mipi hon neokhat neina ngaidam ding uvin taona kahin nei jiuvin ahi. Kipapi umtah gollhang Thanggoulen, tunia gollhang iti pau hi jing nikho le upa hung hi ding ahitan. Hijeh hin gollhang phat tuni achaina ahi toh kilhonin. Lenchonghoi veng hiche lang hi masang lai tun chun Thiam Leikai ana ti loi, Nangong veng ana ti loi um jongle, tulai a hin vang Lenchonghoi veng ahi toh kilhonin, kin thupi pi jong aum tan. Hiche kin thupi tukum sung seh seh a ni ana um in, golvah ni ana um in. Hiche lai tuni ani chan Hego, aman jong veng sung nasatah a ajep hoi a veng mipite ho akipasah bou hilou a, khosung houbung sung area pumpi gamdang dang tamtah akipana sahna chunga hin, Hego chunga hin, veng thalheng in kipa thu nasatah kasei uvin, chutoh kilhonin kakipanau vetsahna jal in Lenchonghoi veng min in kipana thilpeh bel khat kapeh nom uvin, hiche chu veng lamkai pun ihin choipeh leu kipa um inte. Amani toh hung kisalam intin, inchen khosah lam hen lang, chuteng le Pathen lhachan tah na atohna lam hijongle, veng in jong maicham kaga sempeh nom uvin ahi. Hiche teni seh seh chu kaseidoh nom uva kahung ding u ahin, kithopina ding mi a dinga tampi um hijongle, phat chomcha khat kahung houlim nau, kakithopina thei pen uva chan chomcha khat chu kahung houlim u ahi, kakipah uve. Sa in. Keiya ahin man jou lhon a, kingailutna le kilungsetna punna ahung hi a, nangma phattheina chamkim keiya ahung chan jou lhon thei ngen dingin, hiche maicham hung kilui hi kapu Abraham in maicham asem a, gimnamtui a nasan a kapu Elijah in maicham asem a, Pakai naloupina naphon bangin, amani hinkho a nangman naloupina in phongin lang, nathat nathilbol theina nahin tongin tia, hiche maicham hoi nakhut thenga hin lhan a, kathum kataona keima hatmona in velin te chinga chu, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung tao chu ahi. Amen. Hitabang phat hile phat pha eimusah pau Pa Pathen chu thangvah in tahen lang. Hiche nang ati le mihem in program akigongin, hijongle, asuhbulhing na chu Pathen ahin. Pathen in khosung mite, houbung mite, insung mite, lengsung hen lang, chule king le kang a hung ho jouse taonau asangin, tuni hiche program a dingin itao soh kei uvin, tua hin achaina tabang ahitan. Achaina chan geiya eipui pau Pa Pathen chu thangvah in tahen lang. Phat chang sot tap jeng tan. Pung 3 le makhai hitan, hijongle chomcha khat phat kahin lah ding hen lang. Pathen in vannoi leiset boi jongle eiho kikhom khom thei a, kipa nikho mang khom thei a eikoi hi aloupina ngei in. Chuteng le adeh in Pathen kathangvah na masapen in, ani channa in, hiche lai mun, neipa, kapu ahin, kapupa u ahin, haosapu, chuteng le houbung mi ahin, chuteng le department ho ahin, houbung a department jat jat, fellowship ahin, chuteng le department ahin, chule Govajang a kona houbung mite ahin, mithengte ahiuvin, Phoikon ahin, Kangpokpi ahin, pi le pu te ho, Kangpokpi lang, ahilouleh mun dang dang a, Kangpokpi lang a ho ahin, pi le pu te, u le nao te, nu le pa te, chengse amun mun a kon, hiche lai program a nahung jal jeh uvin, nangho jouse chunga kipa thu kasei in. Vannoi leiset hi tina le, mipi, mi jouse hin, inu, ahilouleh ipenna nu kihol jing ahin. Hijeh chun, kanu chunga jong kipa thu kaga sei nom in, ka u teni ka u Mangkeng hin, chuteng le ka u Aneng hin. Adang ka u Lalneo a pat a keiho chunga chun keiho noi lang sese chun, ahile, khang, tham reng khat in ahilouleh, mun dang in thil khat in kikoi tale, adeh a ka u Aneng hin, ka u Mangkeng hin, kanu ahin, amaho chunga kipa thu kaga seidoh nom in e. Adeh a kanu ahin, hiche lai mun a katou thei a, hiche lai mun a Pathen le mipi anga kanu jal ahi ti chu kaseidoh nom in e. Kanu taona jal le kanu panlahna jal a, hitabang in loupi hi ibol thei uva, chuteng le ken nang conduct kabol thei ti chu kaseidoh nom in e. Ijeh inem itile isei soh kei tauvin. Kapan eidalhah a chun, tulai hi mi tampi ve nai le, insung minu in jong, achate dalha gam a, achate avesui ding, aching ding, kengmoi bei bangin, adalha ngapcha minu tamtah umin. Ahijeh vangin, kanu in, gentheina hahsatna, hitahtah, ipi hung tahtah, kachate kakihuitup ma, panlahna thei chana kalah thei ti ana kigel lhah jeh in. Tua hin, mi dingin imacha hih jeng jongle veng. Tua hin vang, ka u te ho le ka nao te ho chengsen, keiho chengsen, ka khankho ding kakilep thei tauve ti, hiche ho chengsen, Pathen loupina dinga kaga seidoh hen lang. Keiho kiletsahna jal a kasei hipon, tuhin, khankho ding ve thei geiyin, kanu in eivahdoh tauve ti chu kaga seidoh nom hen lang. Hiche kin hi ama, amasapen tahsa lama insunga dinga ama amasapen hi chun, ken jong kanu hi kachapa golvah bolna hin, kachapa in ngailutna jal a thilpeh neokhat eipeh ahi ti hetna jal in, ken jong kanu thilpeh neokhat, ponve neokhat nong le kahin peh nom in, hijeh chun, Boikim in khat ve hin ve le, suma hung bro, suma. Suma. No, nangma hung ding den lang, stage langin, Boikim in khat ve hin ve peh le phante. Aban bana kahin peh pai pai jeng ding, hijeh chun phat nei talou jeh u chun. Aban in Kaulal Niang hung ding u ahin lang, kanu toh hung kitho hen o. Thilpeh peh dingin. Aban in Themjang CRC houbung lamkai ho khat lungset tah in hiche thilpeh hi, imacha hipon jongle, ngailutna jal a thil kibol hi chun, hiche thilpeh neocha hi, neihin lahpeh diuvin, Pakai min in kahin temin ahi. Aban in Themjang TBAI lamkai hon. Themjang TBAI lamkai ho khat in, thilpeh hung sanpeh ding kahin temin ahi. Aban in Themjang Revival Women Department ho khat in hung kilahpeh leu phante, thilpeh. Aban in Themjang Baptist Women Fellowship lamkai ho khat in thilpeh hi hung lahpeh leu pha um inte. Aban in Themjang Revival Youth Department ho khat in thilpeh neocha hung lahpeh leu pha um inte. Themjang Revival Youth Department. Aban in Themjang Baptist Youth Fellowship lamkai ho khat in. Themjang Baptist Youth Fellowship lamkai ho khat in hiche thilpeh neocha hung lahpeh leu kipa um inte. Aban in Themjang TYC, Themjang Youth Club hon lamkai khat in lungset tah in hiche thilpeh neocha hung lahpeh leu kipa um inte. Themjang Youth Club. Aban in Themjang veng, Lenchonghai veng, Lenchonghai veng lamkai ho khat in hung lahpeh leu kipa um inte. Aban in Themjang a Grace Academy a jo principal pa, ama le principal pa, thilpeh neocha, chapang ho toh na kisuhto thei se, ana thai min, ana mo min tia, mi thai themkhat kahin pe e. Sir, we have to come up forward and then receive this token of love. Ama hi music teacher ahin, music lang hi Burma a kon hin ama hi Chin ho ahin. Akipah in. Khat khat na bon chikei a chu a reason, ipi dinga kipe ham a reason ho jouse hin sei ding katin jongle, phat nei tuh talou jeh a chun, insung mite, houbung mite, ahilouleh houbung mi henlang, hung kikhom khom chengsen, nei hetthem diuvin Pakai min in kahin temin ahi. Hijeh chun nabon chikei uva nahung jeh uvin, nachung uvin, nachung cheh uvin, kipa thu kaseiyin, nangho jal in Pathen kathangvah in, Pathen in phatthei naboh cheh tauhen, keima phat chan chu tante. Eingailu uva, kapa hung jing hepa, nalungsetna kidang tah neichansah uvin. Tuni sun nilhum keiya, namin jal a kahung kimanchah nau phat hung sunga, vannoi boina ho toh neichom khen uva, kaphat ho namin jal a, loupi tah kajo thei tah jeh uvin, namin kathangvah e. Tun ngailut ankong insung miten, kahin gong uvin, hiche kaneh diu, kapukong chung cheh uva, Pathen in nabohsa jongle, tuni dan phat a, Pathen in eibohpeh uva, kaneh diu, kadon diu hi, tahsa jong, lhagao a jong, toh gasona, kingailutna, asohdoh theina dingin, tunin kapukong chung cheh uva, Pathen in eibohpeh uvin, katia, jona neipeh nau, namin thangvahna napeh a, chuteng le, tua kaneh diu, kadon diu, chengse chunga, napanpi le nakithopi ding ngaicha, hichenga chu, Chapa changkhat Jesu Christa min thengtah pana kahung tauve. Amen. Bye.